Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, kĩlungu nĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. O tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa, na ũmũnthĩ nĩ wakyumwa wa matukũ 9, mwei wa kelĩ, mwaka wa 2025. Na twatiana wakyumwa mũvĩtu na kwathie kana twekiwa yĩ tũkakomana vaa studio na atongoi angĩ nĩmavikie twĩ vaa nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwaendeesya kĩla twĩthaa tũkwetye ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Na o tondũ wĩsĩ nĩ kana kĩla wakyumwa tũkaa vano twĩsisya maũndũ ala methĩiwe makĩtĩka kĩwanzanĩ kya kĩũteti kyumwanĩ kĩu kyonthe, na twĩũka vano na atongoi na akue mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya tũitata kũthiana kwa vamwe nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwakwata ũsũngĩo ũmwe ũla ũsongya ĩlembeta yitũ na mbee ya Ũkamba na kũshape kana kũĩkĩĩthya kana nthĩ yitũ ya Kenya nĩyasonga ũndũ vaĩlĩte. Kwoou ĩkũmbĩ yĩ vo nũndũ waku, naitũ twĩ vano nĩ kenda tũtetheanĩsye kwa vamwe tũsonge na mbee. Na ũmũnthĩ, o tondũ ũkwona kĩoonĩ kyaku, nĩkũandĩkĩe Kenya nthĩ ya ũteti, na ĩndĩ kyumwanĩ kĩĩ maũndũ kauta nĩmakĩtĩkie, na maũndũ asu onthe me revolve ũteti kana methyũlũkĩtwe nĩ ũteti. Na kya mbee nĩ kĩla kĩnene kĩthĩwe kyakĩtĩka nĩ koti wa ĩũlũ kũweta kana Azimio One Kenya Coalition Party nĩmo aingĩ vaya mbungenĩ nene. Na ĩndĩ twĩtha twĩthiana ũtwi ũsu wa koti, twĩna wokili vano, twĩtha na makũlyo kauta kwake ĩũlũ wa maũndũ asu ma koti kũweta kana Azimio nĩyo yaĩlĩte kwĩtha ĩyosa mwanya wa ala aingĩ. Nĩtwĩtha twĩkũlany'a ĩ, nĩmekwoseleela ĩ kana vethi ata? Mbunge yuma recess kyumwanĩ kĩĩ twathi kũu wa kelĩ methĩwa mbungenĩ nĩmeũsyokethya. Nĩtwĩtha twĩona ĩ, Spika Wetangula nũkũvĩndũa mũũngamo wake ũla watangaasĩte mwainĩ wa 10 mwaka wa 2022 na kũtangaasa Kenya Kwanza nĩyo ngalĩko ya ala aingĩ ĩvindanĩ ĩsu. Nũkũvĩndũka awete yu Azimio nĩmo ngalĩko ya ala aingĩ kwĩ wa kelĩ. Kĩu nĩtwĩtha twĩsisya. Kĩngĩ kĩthĩwe kyakĩtĩka ĩtina wa koti kũweta kana census, ũtali wa ene nthĩ nĩwaĩle ũsyokewa kũya kauntinĩ ya Wajir, Marsabit na Garissa. Yu president nake nĩwendie ndambũka ngalĩkonĩ isu na atangaasa kana ĩseso ya kũthũngũlũla ene nthĩ ĩla ĩtwa vetting nĩ kenda manengwe IDs, ivandĩ, ngalĩkonĩ isu sya North Eastern kauntinĩ isu ĩvetangwe, na vethĩĩtwe vena vetting ĩsu kwa mbee wa myaka 60 ĩtwaĩĩwe ĩseso ĩsu. Na yu president nũwetie ĩvetangwe. Amwe measya kana ĩsu nĩ tactic ya siasa ya kũmantha kura kuma nthĩ ingĩ kana kuma nthĩ sya nza. Na ĩndĩ namo ala me ngalĩko ya silikalĩ measya aiee, ĩseso ĩsu nĩ ĩseo, nĩ ya kũmina kĩla kĩtwa discrimination kana kũvatha amwe ma Akenya ala methĩĩtwe mũno mayĩkala ngalĩkonĩ isu. Na ĩndĩ tũũka ngalĩkonĩ ĩngĩ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, ũmũnthĩ nĩwambĩĩsya ndambũka ngalĩko sya kũya kĩsũanĩ, ambĩĩsya na vaya Malindi, Kilifi County, avingũa maovisi ma kyama kya Wiper, na aendee na kũthingĩlĩla kana mĩtũkĩ nĩmeũseũvya ĩla ĩtwa ngwatanĩo ĩmwe nene ya kĩũteti ya kũĩkĩĩthya kana nĩyamũtw'ĩkĩthya President William Ruto president wa tamu ũmwe, na Kalonzo aĩtye ĩmwe kwa ĩmwe nginya ĩlevenĩ kũmwĩnũkya Ruto. Kalivu nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, ĩkũlyo, mawoni nĩmetĩkĩlye 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ na nthĩnĩ wa mũtandao wa X twatĩĩe. Nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Na namba ya simũ yĩ vo, kũu nĩtwosa simũ, nĩ 0799870066, 0799870066. Kũu tũlike vo ĩkũmbĩnĩ, tũvose mĩsakwa, nyie nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwĩ aseo. Ĩĩ. Ve atongoi elĩ vaa mwaka ũũ nĩtwaonana ĩkũmbĩnĩ. Senator nĩtwonanĩte we, ĩndĩ atongoi aya angĩ, kalivu mũno na Happy New Year ĩkũmbĩnĩ. Happy New Year, Erastus. Mwaka Lakini ndinaũka, lakini ndinaĩ ĩkũmbĩnĩ. Na ĩndĩ ti mũvea nũndũ wa kũka. Asante. Ndienda twambĩĩe o vano. Tũtumũsye mbaĩ, nĩ kenda twambĩĩe. Ĩĩ, nakwa Erastus na mũvea mũno nũndũ wa ũnthokya ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ. La twaĩ kũu ya mwiso, nĩnawetie kana naĩ safarinĩ nthĩ ya America, Nĩnaendie nthĩ ya America na yu na Speaker Wetangula. Na tũnathi tũnakũna maũndũ maingĩ, nĩsĩ nĩtũatĩĩe ala Kenya makimiwe nĩ mbomu yĩ ya America 1998. Embassy ĩla yakimiwe na maesa kũĩvwa nginya ũmũnthĩ. Kwoou nĩtwie kwĩ mwĩao, masikwani masilĩlwa kũya America mathela, koti syamanenge mbesa mbingĩ, lakini vatialĩte o mwĩao kũvĩndũa Kenya, nthĩ ya Kenya yongelwe katika mwĩao ũla waĩlĩte kwĩthwa ũtĩĩva andũ asu. Na kenda wĩthĩa andũ ala maũmĩie vu ve aingĩ mũno vaa Masakũ, nũsĩ Mheshimiwa Kavindu, senator wa kũu, nĩwona atwĩa akwete kĩndũ kyukyu, na bado no ũkĩkwete katika kamiti ya mbunge ĩla yaseũviw'e. Nakwa ninyie wakili wakyo, na andũ asu na aingĩ nĩmaumĩte kĩla vandũ Kenya, ala maũmĩie vu, na ala makwie vau. Namo no maitawa ona ũmũnthĩ, na nĩtũendee na kwĩkĩa vitii wĩthĩe nĩmaĩvwa, na ĩntha yĩ ĩvuso ya wĩthĩe nĩmambĩ mekwatĩlĩla matwae syana sukulu. Right. Senator wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Manzo, nĩwatũtavya anaendete kwa Trump kwĩka ata. Ende twĩkwatye andũ asu makesa ũkwata haki. Karibu, karibu. Parliament ya America nĩ kũvĩtũkĩthya mũswada ũsu. Ĩĩ. Mister Kilonzo, karibu ĩkũmbĩnĩ. Nĩ asante Erastus. Eka nambe kwambĩĩa na kũkethya mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. In fact, o tondũ wetha waweta, nĩ ĩndĩ yakwa ya mbee mwaka ũũ kwĩtha nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ti aĩ naĩte kwa ũthũku, no kũkwatana, twendee ona o kũthũkũma kũsisya ũndũ syĩndũ iilyĩ, lakini ndinaĩ around Kenya, nĩnaĩ Finland, na nauma kũu navĩta straight nathi US twamba ũthi kũapisha Trump. Na nĩkwatye nyũmba ĩla nĩnakomaa, nĩnaneenete na Wetangula ngamwĩa Manzo avika kũu anengwe ĩsu, nũndũ nĩnatiĩte yĩ nzeo, ndyĩsĩ kana noyo nanewe nũkwĩsa ũndavya. But anyway, twĩ ĩkũmbĩnĩ yu, na nĩkwatya tũimina, o tondũ tũwetaa kĩla mũndũ nũkwĩtha aumĩte vo na mũsako. Thank you. Yes. Mheshimiwa Maliti. Nĩ asante Erastus, kĩndũ kya mbee nũndũ wa ũtũthokya vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩasya nũnatwĩe ũingũlya Maliti waendie nakũ, nĩ kyaũ ũtokaa ĩkũmbĩnĩ? And I assured you kana ngooka, na ndwambona. Nakwona. Ĩĩ, nĩasya kĩla ũndũ wĩ o ĩvinda. Kĩla ĩvinda yo maũndũ maw'o. Kwoou nĩkũlya vaitũ akwamba kw'onthe kũla mũĩ, ĩndĩ no tũwasiliane mũtanamba ũkoma, nĩ kenda tĩneenanie ĩũlũ wa siasa sya Kenya. Na ĩndĩ tĩineenanie sya Kenya, novo tũkaa tĩkakwata sya vaa Ũkamba. Good. Aya, ũsu nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ, Engineer Francis Maleti, na ĩndĩ nake Moses Kilonzo, aingĩ nĩmũmwĩsĩ, nĩ mwene kĩvĩla wa andũ ala methaa na mamutha me mwanya, na o ĩngĩ nĩ mũteti, na ethaa ovisinĩ wa commissioner wa nzama nene ya mbunge, ũla nĩ Johnson Muthama, nthĩnĩ wa mbunge yitũ nene. Na ĩndĩ yu atongoi, o tondũ naweta, maũndũ nĩmo asu ala tũũneenea, na tũtanamba ũlika vo, mũsyaĩĩsya ketha nĩ ũndũ watonyethela kana mwĩthukĩĩsya, o tondũ ũkwona kĩonĩ kyaku nĩ maũndũ ma ũteti ala tũtwaĩĩsye vano, ũu mawoni maku mambĩĩe kũka, nĩngwĩtha ndimasoma. Wavika Facebook, andĩka ũtũmani waku, ĩkũlyo, atongoi nĩmeũsũngĩa. Na namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ kwaku kwa andũ ma radio. Namba ya simũ nĩ 0799870066. Na ĩndĩ ala me vakuvĩ na TV na mate vakuvĩ na online, wĩtũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Mĩtandaonĩ, Facebook, YouTube, maendee na kũka maũtũmani, nĩngwĩtha ndimasoma o tũendee. Senator, twambĩĩe, nenda twambĩĩe naku. Nĩnaweta maũndũ asu tũũneenea. Na nenda twambe kwambĩa na kĩĩ kya koti, na nambĩa naku nũndũ wĩ wakili, nũndũ ve asyaĩĩsya nĩnoonie me na makũlyo maingĩ mũno ĩũlũ wa ũtwi ũyũ wa koti wa ũsakũani wa 2022, ĩkoani ĩla yathakĩtw'e kotinĩ. Na ikoti yu, ĩvindanĩ ĩsu yonthe wĩkalile wooka kumya ũtwi, nĩkwatĩe nĩ wa, ti wa kana, wa katano. No kyumwanĩ kĩĩ, koti nĩwe wumisye ũtwi wasya kana Azimio nĩmo ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ĩla nene. Ĩkũlyo nĩ, Senator, ũtwi ũyũ wĩmaanisha ata kavindanĩ kaa? Nĩ ũtwi ũkwona ta ũkũatĩĩwa ĩ, kana nĩ ũtwi wĩ overtaken by events? Nũndũ kuma ũsakũani wa 2022 weekĩka, maũndũ maingĩ nĩmavĩndũkĩte. Kwanza yo ĩsyĩtwa the Azimio, wesa yĩthĩa nĩyendee na kũfade, nĩ ta yendee na kũolekanga vinya, ti ũndũ ti ĩla Azimio twaĩ nayo 2022. So, Senator, kwaelesya mũsyaĩĩsya kwa wĩthĩanu, we ũtwi ũyũ wĩmaanisha ata? Ĩĩ, nĩsĩ Azimio nĩ kyama kya coalition, kana kya syama ingĩ syũmbanĩte, syama 26. Kyama kĩla kyanenganie notice ya kuma nĩ kyama kya Martha Karua, na nĩkwatĩwe mĩthenya 90 yũkĩte kũthela. Na ve kyama kĩngĩ, kĩngĩ kĩmwe natie kĩtenda kuma. Lakini syama ila nene, kyama kya ODM, kyama kya Wiper, kyama kya Jubilee, na syama ingĩ mbingĩ mũno vau KANU, syonthe syĩ nthĩnĩ wa Azimio. Na ĩla kula syakũniwe oou, Azimio yaĩ na ambunge mavĩtũkĩte Kenya Kwanza ambunge mũonza. Lakini yu aingĩ mathooa. Na angĩ mauma, mathi kũla kwĩ serikali na kenda makathũkũme nayo. Kwoou weethĩa kula syakũnwa mbunge, Kenya Kwanza yĩna majority. Na nĩw'o ĩvinda yuyu Wetangula we mwene aĩlĩte kwĩthwa ne chairman wa kyama kya Ford Kenya, waĩlĩte kwamba kuma ũndũ Raila ũnaumie, ayũka ũtw'ĩka speaker, nũndũ speaker ethwa aĩ mũndũ wa andũ onthe. Nĩwe wavĩtũkĩthisye ũtw'ĩo, na yu ũtw'ĩo wa Wetangula nũnatwaiwe kotinĩ, na koti yaũalyũla. Kwoou neew'a masya nĩmekũthi Court of Appeal, na Court of Appeal ndyongelawa ũkũsĩ mweũ. Court of Appeal ĩendawa na point sya mĩao. Ũkethĩa, etha ve vandũ mwĩao ũvĩtiw'e, ũu now'o ũtonya kũthi appeal. Kwoou na wathi appeal, nĩwĩtasya kĩndũ kĩtawa stay, na koti no ĩmũnenge kana ĩkalea, na mũno mũno stay ndĩnenganawe mũtanamba kũimplement kĩla koti ĩnaisye. Kwoou no mpaka wambe kwĩthwa, wambe kwĩw'a, na ĩndĩ weew'a weeka ũndũ waĩlĩte, ũu ũtĩthĩwa. Kwoou ethwa Wetangula wa kelĩ ndeĩka kyu, na vaintha koti ya order ya koti, nĩvaĩlĩte wendwa kotinĩ, akekwa kĩndũ kĩtawa contempt ya koti. Kũu wa kelĩ twaĩlĩte kweteela Wetangula atangaase kĩla kyumie kotinĩ. Kĩla kyumie kotinĩ. Na kĩĩ makosa, Junet akatw'ĩka nĩwe majority leader. Ona ethwa no meũtetheesya serikali vai makosa. Kwoou Ichung'wah nake aĩlĩte ũtw'ĩka minority leader. Na yĩthĩa yu Junet nĩwe ũnũ move mbili syonthe sya silikalĩ. Mbora ODM na silikalĩ me o ndũũ kana me kĩtandanĩ kĩmwe, ndikwona vena thĩna. Na kwondũ wou, nĩona kyu kyaĩlĩte kwĩthwa na kĩũka kĩĩko ĩngĩ kwa Senate, nũndũ now'o vailye katika Senate, kĩyĩkwa ĩngĩ kwa Senate, na kũiendeea mũsumbĩ no ũsumbĩkaa na minority. Kĩla kĩvo yu venthwaa vena vinya kũvĩtũkĩthya mwĩao, yu venthwaa vena vinya kũvĩtũkĩthya mwĩao nũndũ wa kula syakũnwa mbunge, ethwa kyama kyaku nĩkyo minority na akyũmbe matĩw'anĩte. Senator, wĩvu kwa mwĩao, nĩvo nĩnekũlya, motions ila ivĩtũkĩthĩtw'e mbungenĩ sya the side of majority, ĩmaanisha ata kethĩwa walyũlo ũyũ kana this ruling, Senator Wetangula nũkũka atangaase kana Azimio nĩmo majority, nasyo ve syĩndũ syavĩtũkĩthiw'e nĩ andũ angĩ ta, kwa ngelekany'o ta motion ya Gachagua kũvetangwa nthĩnĩ wa kĩvĩla. Nĩsyo isu syonthe syĩ kotinĩ. Na nũndũ nĩ kula syakũniwe, koti yĩsĩ kana kula nĩ kula, na nĩngĩ nĩendee na ũthiana kana nĩvethwa ve ũndũ ũngĩ. Kwa ngelekany'o, kula sya Sonko, katũki ila syakũnĩtwe katika county assembly, yaĩ sya w'o. Kwoou kũmaanisha impeachment ya Sonko nĩ vathei kuma mwambĩĩo. Kĩu nakyo no kĩendee kotinĩ, na no teteelete ũsũngĩo wakyo. Kwondũ ũu yu vaa kwa mwĩao ũvĩtũkĩthiw'e, no mpaka wambe kwĩtĩkĩla koti. Nũndũ yu koti nĩyamũie kũlingana nũndũ syama syaetete ayũmbe, na vala kyama kyaĩ, na nũndũ kĩtamba kuma, na kĩtaaĩsa kuma, na coalition ila sya kĩmĩao no ilĩ. Njo wonie nataa kyama kitũ kya Wiper kana tũikambe ũsemba kuma Azimio. Azimio yaĩlĩte nĩyo nĩ kyama kĩsĩwe nĩ mĩao nginya 2027. Kwoou twathengeangeatwe na kyama kya mũthemba ũsu kĩkusaa syama syonthe syauma, party yala kyama kĩmwe. Yu nĩw'o ũtonya kwasya kana Azimio nĩyathela. Ĩĩ. Alright. Yendaa au. Ĩĩ, nĩ asante Senator nũndũ wa kũtũelesya ĩũlũ wa kĩu. Nĩendaa twambĩe naku nĩ kenda ũtũnenga the legal part. Nĩwĩsĩ angĩ nĩ ateti, wĩ o mũteti lakini wĩ o lawyer. Yu nĩ tũthiĩ vala ve Kilonzo. Kilonzo, karibu tena ĩkũmbĩnĩ. Asante. Ruling ĩsu, wona ta ĩna mũisyo nthĩnĩ wa kana ĩla ĩtawa danger nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza? Nũndũ yu twasye yu nĩkwatw'ĩka Azimio nĩmo ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge nene, na mayũka yu mayĩtũngĩanĩa ĩngĩ ta Azimio ũndũ vailyĩ. Nũkwona vena mũisyo, nĩwĩsĩ nĩvethĩĩtwe vaiwetwa kana ona President William Ruto ti nginya akavikya 2027 nĩ kũvetangwa. Inyuĩ ta andũ ma Kenya Kwanza nĩmũkwĩwa mwĩ threatened nĩ this ruling? Aiye, vai threat yoyote kwa ruling ĩsu. Eka nambe ambĩĩa na kũcorrect syĩndũ kadhaa Senator waweta. Erastus Nguya nye nĩkĩte kĩndũ kĩtawa political science and philosophy. Na Senator nũkũtavya difference ya political science na law nĩ 18 units only. Kwoou nĩ na basis ya law. Senator nĩwamina kwasya ĩ, appeal mũndũ atonya kwĩka only, or rather stay order ĩtonya ũnenganwe mũndũ amba kũimplement kĩla koti ĩnasisya. Koti no ĩtw'e kĩndũ oyu, na the next minute ũi appeal na ũyĩtya stay order. Kana review. Now, whether nĩtũkũ appeal na twĩtye stay order na tũnengwe kana tũlee ũnengwa, kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ different. Eka nũke ĩkũlyonĩ yaku, wangũlya kana nĩtũ panic nũndũ wa decision ĩsu. Kĩndũ kya mbee tũiũ panic nũndũ nĩ democratic right ya kĩla mũndũ. Kĩkamba kwĩtwa kũpanic. Nĩ haki ya kĩla mũndũ kũthi kotinĩ aketetee. Na sheria yĩ ũndũ ĩilyĩ. Nĩkyo wonaa maloya me aingĩ, ũkethĩa ve ũla ũkũtetea ngalĩ ya, na ve ũngĩ ũkũtetea ngalĩ. Na kĩla mũndũ asoma sheria, emeinterpret kũlingana na side ĩla we ũũngamĩle. Na nĩw'o wonaa ve avenue sya kũappeal, nũndũ ketha we nĩwoona kĩĩ judge watw'a ti kya ũw'o na kĩiũmbendeesya na kĩinanenga haki, katiba nĩkwĩtĩkĩlĩtye kũappeal kotinĩ ĩngĩ ũkamanthe haki zaidi. Yu kũlingana naitũ, na nĩweew'a senator vaa ayasya mo mekwetya Junet. Na yu kwanza ona ndambĩte ũkũtavya kĩ yu kĩkyo kĩnzanĩasya na andũ ma Wiper ala mathyũũkĩte Kalonzo. Yu kwa ngelekany'o, yu ĩvuso nĩyaumĩla, Azimio ĩwetwe tayo majority. Yu vandũ vakeka andũ ma Wiper yu masembete, mamanthĩte ũndũ mũndũ ta Mbũĩ ũtonya ũtw'ĩka majority leader. Yu nĩweew'a senator vaa mekwetya Junet, sijui Junet athieke, sijui nini, nini, nini. Nĩweew'a yu ayasya Mbũĩ atw'ĩka deputy. Nũndũ wa yaani namba. We ndĩona Mbũĩ atw'ĩka. Atw'ĩka, lakini ve namba. Yu ODM timo mena namba ila. Panda ana namba. No, ithe tena namba syake. Siasa nĩ, yu thĩna wa siasa. Nĩwĩsĩ siasa nũndũ we mwene we posture, lakini twambe ũmba kĩu ũte. Tũikũnaa ũkola, we wendete kakũnĩa ũkola. Ti ũkola. Yu pae vo Raila ũvĩndĩa andũ, lakini no sawa, nĩngũvundĩkya kĩu senator. Yu ũtw'ĩo ũũ umie, kĩndũ kya mbee nĩ kwonany'a kana Kenya kwĩna demokrasia nene mũno, na kwĩna ũthei mũnene mũno, na kĩla mũndũ nĩwĩtĩkĩlĩtw'e kũthi kotinĩ aka argue kĩla ũkwenda. Lakini yu wasisya kĩla koti yaasisye nĩ kenda ĩtw'e, yaasisye ĩ, vaina ũkũsĩ kana vaina evidence ya kana syama ii ta kina Maendeleo Chap Chap, UDM, kana nĩmokie ũform ĩla yĩtawa post election coalition. Maina presentiwa na that evidence, kana ketha yĩvo, ndi ku hold waters, kana ndinavikĩsya ĩla threshold koti ĩkwenda. Now, ketha no ĩ evidence mekwenda, nĩngĩ ĩ evidence ndiũtebũliwa. Nĩwangwatya? Nĩyu yatebũliwa yu ĩkoani yĩiũthela. Nĩsĩ yu kĩla koti ĩtwie nĩ kwasya vai evidence ĩsu. That means yu evidence yatembũliwa yĩla ĩkoani ĩũthela. Kũu nĩkyo kĩtumi yu tũte kũpaniki. Mũte na wia. Na tũina wia, okay, wowote. Yes. Thank you, Kilonzo. Mheshimiwa Maliti, nĩnaweta kana ve amwe mekwona, Kĩsũngũ mayasya overtaken by events, kana kĩndũ kĩu kĩũkie ĩvindanĩ ĩla ona kĩtatonya kũete impact nene. Twĩneena kwĩna broad-based government. Maanzo ve ũndũ mamĩtaa, lakini ĩtawa serikali ya ũũmwe. Amwe ma opposition na kĩngĩ, ruling ĩno ĩna impact kwa oyuyu. Ngũsũngĩe kwa mĩtũkĩ. Kĩndũ kya mbee, nĩtetĩkĩlanile nĩ naku kana siasa nĩ perception. Kana kwĩana ũndũ andũ mekwona maũndũ mailyĩ. Ruling ĩno, kĩndũ kya mbee, nĩkũnie Wetangula. Nũndũ ũũ waĩ speaker ĩvindanĩ ĩla waisye kana Kenya Kwanza, na kĩndũ kĩu ndwĩsĩ kĩ in record, ĩla waisye kana Kenya Kwanza nĩyo a majority. Yes. Na yu nũndũ kama wasya Kenya ĩ demokrasia, na koti nũnaekiwe wa make ũte influenced, an independent decision. Yeah. Then, ũkai kwa Akenya, ũkamakũlya, then, Akenya, ũkĩte vau kwa perception kana kwĩa, yeah, nũndũ ũkamakũlya, kyama kĩla majority, kana coalition ĩla majority nĩ ĩva. Mathi na koti, makwĩa nĩ kyaũ? Nĩ Azimio. Makwĩa nĩ Azimio. Na nĩwakũlya kana kĩna impact. Yes, kĩna impact. Ũndũ tũsinda. Then how shall we be able to tũkamanage maũndũ ma parliament ata? Syĩndũ isu mwĩthwa mwagreete. Kwoou nĩendaa kwasya ĩ, kĩndũ kya mbee, ruling ĩĩ nĩyonanisye kana koti sitũ syĩ na independence, na kya kelĩ, of course, nĩ ndendeie decision ĩsu yaĩ ya Wetangula, na kya katatũ, ndiona ta overtaken by events. Nĩ kwĩthĩwa there is a ruling. Na nĩ kenda ruling ĩsu ĩsetiwa aside, nũndũ yĩvo. No maendaa appeal. Ũu ew'a Kilonzo yasya, no maendaa appeal. Nake Manzo atwĩa in the appeal, vai kũ present new evidence. Kwoou nyie worry yakwa, question yakwa yĩĩ, ĩĩ kesi yĩendee, evidence ĩsu ĩleile kũetwe nĩkĩ? And it is obvious, ĩĩ kesi yĩendee na mena wakili. Aleile ũyu akasya ĩ, ona kau maendeleo chap chap, ti ruling ĩno imekewa, I mean, ni Kenya Kwanza itwĩka the majority. Decision ya Kenya Kwanza imekewa itwĩke, ndyaĩ namba ũcross. Lakini ĩmacross iye. Maĩle ethwa manenganie o evidence. Makanengana evidence makasya immediately after the elections, nĩtwalikile post-election agreements na kyama kĩĩ na kĩĩ. Na ĩsu yĩandiũsĩwa ta kyaũ? Ta evidence. Ũkethĩa judge, ndĩsĩ, Manzo vu no kũtũtavya nũndũ wa ũkili va. Ũkethĩa judge wekala asya ĩ, yes, nĩw'o nũndũ ĩna presentiwa na evidence kana kĩĩ nĩkyekiwe. Lakini I'm worried. Evidence ila ila ũnenganwe ĩkĩ. Kwoou nĩendaa kwasya kana titonya kwosa kĩndũ kĩu so lightly, ũu neew'e Kilonzo aenda ũkyosa. But naturally, that is what happens. Mũndũ ũla ũvw'a atone affectwa. Saa ingĩ nĩwendaa kwasya, "Kaa no kaseve kavĩtũkĩte. Kaa no kaseve." Lakini yu, ona mũno maneenaa ũu. Orengo aneena kũya Kisumu. Nĩnĩewie ambĩĩa kwĩa andũ ma Nyanza, mũndũ athokw'a lĩunĩ ũĩawa nesa mũthenya mbee. Ĩndĩ mũthenya wa kelĩ na wa katatũ, ĩyũmbany'e ũye. Ũye kĩla kĩsawa. Ũye kĩla kĩsawa mũsyĩ ũsu. Nĩ kũmaanisha ata? Kũmaanisha tondũ ĩ mesĩu. Tondũ ĩ mesĩu. Nĩ kũmaanisha yu nĩmakwatĩwa nĩ kyaũ? Walola. Ĩ walola. Yu nĩũkwatĩwa ĩ walola. Wenda ũmbĩa, wenda ũmbĩa, nũũkwatĩwa ĩ walola na wasya walola ndina ũtũma. Naku ũtwĩe weteele. Kwoou nĩngũ expect wiki ĩ for sure. Manzo masyoka vaya mbungeni, vethwa ve agitation ya who is the majority leader, which is the majority party. Side, yes. Agitation isu ndĩleethwa ĩvo. Thank you. Kilonzo nũkĩla kwaku, lakini nenda kwa vala ve Manzo. Senator, nĩnĩsĩ ve kĩndũ wenda weta. Ĩndĩ ũweta kĩu. Is Wetangula legally or illegally in office. Yu, Wetangula nena kenda ekale legally in office. Alĩte ethwa resign tawe chairman wa Ford Kenya. Tawe party leader. Ĩĩ, tawe party leader. Na nũndũ Ford Kenya yĩo katika Kenya Kwanza Coalition. Tondũ is a state officer. Ĩĩ, yu nĩ state officer. Alĩte ethwa anekie ũndũ Raila ũneekie. Akatia anenge mũndũ ũngĩ kyama, amũtwaĩĩsye. Acting. Kwoou yu nĩwĩsĩ mĩao ya katiba nĩ mĩlũmu mũno, anenda kũtũnga ĩtina. Yu ndũkone kĩĩ ta ĩũlũ wa majority na minority. Mũsyokaa kamitii syonthe na kamitii nivĩndũawa anytime. Na va kwanza ĩtina wa myaka 2 nĩw'o syaĩlĩte ũvĩndũa kamitii syonthe. Yu kwoou ndũkone kamitii syonthe yu sisyoka sya mbunge siũngamĩwe nĩ Azimio. Na Azimio yĩna andũ aingĩ mũno mekwenda ivĩla isu. Ona ala me silikalĩnĩ. Ĩĩ, yu mesyoka wĩthĩe nĩmekwenda ivĩla isu yu, ma chairman. Ĩĩ. Yu takwa yu nĩũtw'ĩka chairman wa kamiti ĩla nĩkalaa. Lakini nũndũ nithe majority. Ayo na iye kĩkũnwa kweli, kĩkũnwa kweli. It's both. It's both houses. Kĩkũnwa kwa national na kwa Senate. Kĩkũnwa both houses. Yu ate andũ mayĩkĩa consent. Makoka makew'a na ũndũ matwaanĩte kotini. Nĩwĩsĩ Azimio nĩsyo taendete kotini. Yu ate Azimio tũkekew'a na ĩngĩ yu na Kenya Kwanza, ndikwona ũtw'o wa koti. Na ĩũlũ wa ũkũsĩ jaji nĩwaisye, nũlilikanaa yu kyama kĩyuma. Ethwa kyama nĩkyalikile kwa coalition. Kĩyuma sua ũmwe, na mbaĩ wĩka ũndũ Martha Karua ũneekie. Wambe ũnengane mĩthenya 90. Kwoou nao yu aa matanamba ũnengane 90 yauma, maĩ mekĩie mũtalatala ũngĩ na silikalĩ, na kenda kula ikakũnwa sya spika. Yu kwoou nĩmasembethisye ve vandũ vaumĩa, na nengĩ nũkwĩw'a koti yaisye threshold. Yaani ũkũsĩ ũla ũnanenganiwe ndũneanĩĩsya kĩla koti kana kĩla mĩao ĩwetete. Kwoou nũndũ ii nĩ syĩndũ sya kũnyuwa kĩsiasa, nayo koti nĩyĩkie nesa yoonany'a ũw'o vala ũĩ. Kwoou atongoi ma syama no matonya kwĩkala nthĩ makew'ana. Lakini nakwĩa atĩĩ, Junet ta mũndũ, endwa na ũtanu mwingĩ mũno kwĩthwa e majority leader. Nakyo kĩkuĩtwe nĩ Orengo. Na nĩkyo kyama kya ODM kyoombana ũmũnthĩ kũvĩtũka. Ala? Kyama kya ODM nĩkyoombana na kyaumya. Kalonzo by the way nũnaisye kana nĩmaĩlĩte PG wa katatũ. Na itũ tũkũmbana. Azimio. Na itũ tũkũsyoka tũmbane ta Azimio. Yu syĩndũ isu syonthe sikũnwa, kura sya Raila itanamba ũkũnwa. Nũndũ ikura syakũnwa, kĩkatw'ĩka ũndũ ũngĩ kũlingana na asindĩte na atasindĩte. Kwoou naitũ twenda ũkatĩangĩa mĩvango ĩla tũnaĩkĩa correct saa ii. Twĩkie na ntha ve demand yu Raila ũtonya ũmeki kũla kwĩ Ruto nĩ yu. Ĩsu ya syonthe sya mũthemba nĩ yu. Na yu nĩndĩ ve na kĩndũ kĩngĩ kĩla kĩnene. Yu andũ aingĩ ma vaya kĩĩmanĩ. Nyie tene natũaa ona mũĩkĩĩo ndia ngewa ya kĩĩmanĩ vaa, ndiasya kĩĩma nĩkyo kĩamũaa ũla nũũsumbĩka nũũ. Andũ nao ma kĩĩmanĩ nao ĩla itw'ĩka ikula syĩthi ũkũnwa kamitiinĩ kana syĩkũnwa mbunge. Nũndũ yu mwamina kũamũa majority naaũ na minority naaũ, ila ingĩ nĩ kula ikũnawa katika kamitii iseũvw'a, ambunge makakũna. Kwoou no imagine ambunge monthe ma kĩĩmanĩ makakũna va? Mayamba ũkũna yu na Kenya Kwanza. Kwoou makaola kula mbingĩ mũno wĩthĩe vai kĩvĩla ona kĩmwe Kenya Kwanza ĩsinda. Kilonzo yasya vai mũisyo wĩvo kwa Kenya Kwanza. Wĩvo. Ve mũisyo mũnene mũno. Mũisyo ũmwe nĩ Wetangula aema kwĩw'a. Nĩtũmũsaiti kwa contempt. Na wamina kwĩkĩwa nthĩnĩ kũya kotinĩ, kĩvĩla kyaku nakyo nĩ kyaa. Na nũndũ nĩ lawyer mũĩ, nũnũũmanya ũndũ ũkwĩka, nũnũũthiũũkya manyila nesa, tũitw'ĩka tũvika wa kelĩ. No kwa President Ruto. Nangĩ ndenda asumbĩkĩte na minority. Yu ndakambĩtha ũkũnĩthya kura ũndũ ũnakũnĩthasya. Kura ikakũnwa mbunge kĩndũ kĩthũku kĩkavĩta. Kwanza yu mũtw'ĩo nũtonya ũtethya Kenya mũno. Nũndũ ona finance bill ĩla ĩkũka yu. Yu ndikwona yũka ũkũnĩwa kura ũndũ ĩnakũnawa. Ĩĩ. Sya andũ kwoneka kando na kenda makakũne kura. Okay. Yu wĩthĩa andũ, na mbunge nĩyanengwa ũthasyo. Nũndũ mbunge yĩtwĩa yĩ ngwate vandũ, yĩ ngwate mateka. Ĩĩ. Aya, Kilonzo. Ĩ kĩndũ endaa ũweta. Yes, yu kĩndũ kya mbee Erastus, nĩneethĩa ũmũnthĩ nĩ na kĩvalũa kĩnene mũno kya ũsomethya anasiasa mangĩlĩtye experience nthĩnĩ wa siasa, lakini nengĩ ndinoa ũsu nĩw'o ũseo wa ĩkũmbĩ. Yu nyie saa ingĩ Erastus, nĩw'aa ndiboeka mũno na Akamba meanĩawa nĩ tũindo tũnini twa ũkunĩkĩwa nthĩnĩ wa box, ĩla twĩawa kwĩkĩwa box na ũikunĩkĩwa. Nĩthukĩĩsye Mheshimiwa DG vaa ĩ, ayasya ĩ, aĩ syama syĩthaa na namba ĩ, iiseũvya coalition ĩ, sijui nĩmaandĩkanaa ĩ. O kyama kya Wiper ĩ, kya Mũkamba, ko kyo maandĩkana kyũkaa ĩtha kĩ namba ilĩ kana itatũ. No ve maandĩkano kĩ kyambaa ĩ kwĩkĩwa nekyo kĩ kya mbee. Yĩu nĩyo ĩkũlyo yakwa ya mbee. Number two, nthĩnĩ wa Azimio, kabisa kabisa, ona nĩtwonie nginya 2022 Mheshimiwa Kalonzo ithyĩkĩthw'a interview. Na kũitw'ĩkĩkana ĩ, Martha Karua nĩwe wavĩta ĩ interview, Kalonzo ĩ wavalũka. Na nĩwaema ũtw'ĩkĩthw'a running mate. Nĩwĩsĩ yu, twĩndũ tũu, nĩ tũu andũ mapuuzaa, atongoi aa ma Ũkamba mapuuzaa, tũu monaa ta tũnini. Ona nthĩnĩ wa football, waema ũkũna pass accurate, ketha wĩa waku pass ĩla ũkanenganae nĩ ya kũthi kwa opponent, then it means we ũkĩtaa ũcost team vai ĩvinda, na ndwĩsa ũvunga mũvĩla mũte na mũvĩla. Kũ tũindo tũ tũnini tũnini atongoi ma Ũkamba mapuuzaa, nĩtw'o tũcostia Mheshimiwa Kalonzo kwĩsa ĩtha na kĩvĩla kĩnene vaa Kenya ta kya ũsumbĩ. Lakini yu eka nũke kĩla Mheshimiwa Maanzo ũkwasya, na nokyo Bwana DG wanene vaa aĩ ve na mũisyo, aĩ sijui nini. Eka ngũtavye kĩndũ Erastus. Nambĩĩa na kũkwĩa ĩ, kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kũthi kotinĩ. Ona Okiya Omutata na Okiya angĩ no masembaa kotinĩ makathi ũlea noti yĩumiw'e ũmũnthĩ, noti mpya. Ũkona mũndũ asemba kotinĩ akasya nĩ nthũku. Ũsu nĩ ũthasyo twĩ naw'o. Na tũyĩsa ũfault andũ nũndũ wa kĩu. Lakini yu, nĩenda ngũtavye kĩĩ, Bwana Erastus. Ũtw'ĩo ũũ umiw'e nũũchallengewa na appeal. Na eka nambe kũelimisha Bwana DG vaa nũndũ akũlya ĩkũlyo ĩseo mũno. Nĩkĩ ketha ve evidence ĩtanee presentiwa? Yeah. Nĩnanenganiwe na yatw'ĩka yĩna less threshold. Pe nye nũndũ nĩnĩnatĩĩte i proceedings very closely na ingĩ no nĩnaatendea physically. Eka nambe ũkũtavya kĩndũ, Bwana DG. Nthĩnĩ wa koti nĩvethaa timeline ya kũfile evidence ila mwĩ nasyo. Na mwamina ũfile, mwamina kũserve ala angĩ, twasye nye nĩ na Maanzo nithyĩ tũũsila. Maanzo nĩwe ũsitakĩte, nye nakwa ninye lawyer wa ala masitakĩtwe. Mheshimiwa Maanzo amina ũnenga kĩla ũsitakĩte, nye nakwa namina kũandĩka response yakwa, namũserve, nake pia arespond, nakwa pia aniserve, nakwa pia nĩnaĩle kũrespond. Yu by the time response ya kelĩ yaĩlĩte kũfailiwa yĩna evidence ĩsu, time ĩsu ĩna yĩ mbĩtu. Ĩ, lakini mwĩthaa mwĩĩtwe ĩtina ya mĩthenya 7, yes, kĩna, yes, naku ĩtina ya mĩthenya 7 kĩna, naku yũkaa nginya mĩthenya 28. Na ĩsu wavĩtũkya ĩsu nĩ vandũ vaku. Ĩĩ. Okay. Not in any way ngwasya ĩ, ithyĩ tũnanyivĩiw'e mĩthenya. Aiye. Ndina blame kĩu. Lakini nasya, tuendee kũfile response sitũ. Ĩla response Mheshimiwa DG ũkũkũlasya nĩkĩ ĩtane presentiwa. Time ya kũmĩfile na ĩnavĩta. Wethĩa ve evidence fulani twĩ nayo, lakini time nĩyavĩta. But evidence ĩla tũnaĩ nayo koti ĩnamĩdimĩie ta ĩtavikĩĩtye threshold. Lakini yu, eka yu nĩwete kĩndũ kĩla important yu nthĩnĩ wa ĩkoani yĩĩ. Yes, kĩndũ kĩla important nthĩnĩ wa ĩkoani yĩĩ nĩ kĩĩ, na Akenya onthe nĩmaĩlĩte kũmanya kana ĩkoani yamina ũtuwa nthĩnĩ wa High Court, ũsu tiw'o mũthya wa ĩkoani. In fact, ũsu nĩw'o mwambĩĩo, especially makoani ma syĩndũ sya katiba na ũndũ constitutional cases. Ũsu ũkĩtaa ĩtha yu no taw'o mwambĩĩo. Kwoou Akenya ma expect, na mũno mũno Akamba, ma expect back and forth. Court of Appeal. Ona twathi Court of Appeal, ona twasinda, a Maanzo nĩmeũthi Supreme ĩngĩ. Yu, Akenya meteele kĩndũ kĩĩ kĩthi nginya Supreme, ndi ũmata ũla ũkũsinda. Kũu vai kĩndũ kya ũtanĩwa yu. Vai patele ũtanĩwa yu, no tene. Hakuna. Nĩkwĩa meteele kĩndũ kĩĩ kĩthi nginya Supreme, nũndũ ona kyapiliwa, yoyote ũkũsinda, yĩthe nĩ Kenya Kwanza yasinda, kana na Amanzo masinda. Ithyĩ twasinda Amanzo ĩmeũthi Supreme. Manzo masinda ithyĩ tũthi Supreme. Kwoou vai kĩndũ kya kũtanĩa, na ĩndĩ kĩndũ kyambĩĩa. Yes. Malĩtie kana etha ve demand Mheshimiwa Raila Odinga waĩlĩte kwĩka nĩ oyu. Nũkwĩtĩkĩla na ndeto isu kana Mheshimiwa Raila, na kula, by the way, nĩ weekend yũkĩte. But that matukũ 15, 16. Matukũ 15. Matukũ 15. Mheshimiwa Manzo, right, nũndũ nĩwĩsĩ Raila nĩ mwanasiasa na Manzo nĩ mwanasiasa, nĩwĩsĩ. Yu Raila Amolo Odinga nĩũsyoka vaa kwa mũsumbĩ, na nũndũ wĩsĩ, mũsumbĩ wĩsĩ ũndũ koti wa mũnyũ. Akai akamwĩa, sasa, si unajua vile koti imesema. Ona ate ũneena. Ona ate ũneena. Yu ona no nĩsĩ yu Raila ĩ mũneeni. Nĩkenda wĩsaĩthĩa kĩndũ kĩu kĩinekata. Kĩinaete nthikũ mbingĩ mũno wĩsaĩthĩa mathi slow. Kwoou, nĩenda wĩthwe wĩsĩ kana Raila, ou wĩw'a Manzo iweta, nĩ a very important player katika game ĩsu. Nũndũ nake Raila akasyoka ngalĩ ya Azimio, akamatũlĩsa. Kamea, "Unajua, hakuna maana. Hii kitu tushasikizana." Basi, wĩthĩa kĩimĩkwatĩle nũndũ ti Kalonzo e w'oka ũtonya ũikwasya nĩngũikũkitĩa Azimio, angĩ mate interested. Lakini Raila akasya Azimio nĩyo yaĩ majority. Veva ve wĩa. Kwoou ĩvinda yake ya kwasya ongeza kidogo nĩyo yĩ. Na tũkona kavinda kaa nĩ critical mũno kwake. Nĩwĩa yasya, iyo aineena nĩwĩa yasya kana e confident kana nũkũsinda kĩvĩla kĩĩ. Kĩndũ kya mbee wĩthwa wĩsĩ atĩ, elewa nĩ Raila, na nĩnaeleiwe Raila. Nĩwĩsĩ mũthenya ũmwe nonie asya kũsinda kĩvĩla kya AU ti a matter of life and death. Na wasisya myaka ya Raila, mũndũ amika age ĩsu, ndwĩthĩawa wĩna ma ambition angĩ maingĩ, kana ma ambition untempered. Wavikya myaka ĩsu, ũyenda ũndũ weekĩka ndwĩyũaa, walea kwĩkĩka ndwĩyũaa. Nũndũ ti ũndũ wa kĩlasima. Yeah. Kwoou ona Raila akatw'ĩka aĩtye kĩvĩla kĩĩ na ile ũkwata. Mwana o Raila o vaa lelũnĩ ĩngĩ. Na mwile kwĩw'a amba, aya. Ĩ kwoou, nyie ndikwona Raila ta wĩna fear. Ĩĩ. Yu vala mavikĩte ndena fear. Ndena fear. Na kwongela yu nĩwĩsĩ kĩndũ kĩmwe serikali ĩno yĩkĩte nĩnamũtetheeisye mũno. Nĩmũtetheesye andosi mingĩ mũno akakũna atũa. Okay. Na we, Raila, we ta mũndũ, eka kũsponsiwa nĩ serikali, we ta mũndũ nĩwĩtonya. E vinya ũla wake. Ĩĩ, eekĩwa o kavinya kanini. Nũneetwaa kũndũ ku kũngĩ, akeneenea, akeneenea, akeneenea. Nĩtũũmũvoya, by the way, nĩ mũndũ ũmwe wĩthĩĩtwe aivoya Raila akwate kĩvĩla kĩu. Nũndũ for a long time, it is true, Raila nĩũkitĩte nthĩ. Nũngũlikana, when I was a young man, nĩtaumaalaa tĩkai demonstrations na Raila Amolo Odinga, ĩla waĩthwa ena kang'ele, na yo kijana. Nĩwatũkũnĩthisye wĩa mwingĩ mũno vaa Ilovi tĩ mwana. Thank you. Ĩvinda yu taĩ ma Gen Z. Ĩĩ. Watũkũnĩthisye wĩa. Mwaĩ ma youth. Ayũkitĩa nĩ kenda twĩthwe na ũthasyo. Na ũthasyo ũmwe wamanthaa waĩ wa tumie kyama kĩmwe, katiba kala kaũngamĩe kyama, tũvĩndũe. Wĩthĩe Kenya ti ya kyama kĩmwe, nĩ ya syama mbingĩ. That happened. Of course, ndaĩ weka. Raila ndaĩ weka. Kwoou, ĩkethwa ĩno noyo opportunity ĩla yavika at the right time, ĩĩ, ya Raila atw'ĩke chairman wa AU, nathi akatw'ĩke chairman wa AU. Thank you. Senator, ve kĩndũ kĩĩ, nĩ kĩngĩ nĩnĩ naweta, tũteananga saa mbingĩ vu, ngewa sya ruling sya koti. Eka twetele twone ũndũ kana kwĩna appeal kwĩkwa kana wa kelĩ Wetangula nũkũtangaasa kana vethi ata. Ĩndĩ vena kĩĩ yu kĩũkie kyokelya ĩvyũvĩ. na kĩendee na ũneenewa mũno nĩ atongoi ngalĩko syonthe. Ta ũmũnthĩ Mheshimiwa Kalonzo nĩwakĩneenea, ve gavana wĩtawa Natembeya, na ũla twĩsĩ nesa natwĩte mũno nthĩnĩ wa security, regional commissioner, I think, ve ĩvinda e o county commissioner, yani nĩwĩthĩtwe mũno nthĩnĩ wa sector ĩsu ya maũndũ ma ũseseei. Nĩtũkie twona president athi kũya ngalĩko sya North Eastern, na asya kana ngewa ĩno ya vetting ya ene nthĩ ma ku Northern Kenya ya kwĩkwa vetting nĩ kenda makwate ivandĩ, kĩu nĩkyathela. Na kĩthĩtwe vau myaka 60, na atangaasa asya kyu nĩkyathela. Ala ma ngalĩko ya Kenya Kwanza makũnanga mbĩ masya kĩĩ nĩ kĩseo president wĩkie nũndũ nĩkĩũmina ĩla ĩtwa kũvatha andũ kana discrimination. Ĩndĩ neethukĩĩsya atongoi ngalĩko ĩno ĩngĩ, ĩno mwĩ measya kana ĩseso ĩno woosie kana ĩtambya ĩno woosie nĩ ya kũĩkĩĩthya kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nĩwaandĩkĩthya kana akũni ma kula nĩmaandĩkĩthw'a aingĩ kuma nthĩ sya nza. Senator, ĩtambya ya president ya kũweta kana vetting ĩtekw'o nĩyavetangwa. Nĩwĩsĩ kĩla kyaendeeaa katika vetting, wendaa ũmanyĩkane umo waku. Nĩwonaa kĩvandĩ kĩandĩkĩtwe nginya village. Ũkethĩa nĩwĩsĩ kivu waku nũ ũu, ũu, ũu. Na yu ũseo, vetting kwa andũ aa me mĩvakanĩ, ĩnendaa wĩthĩe ũũ ti mũndũ wakĩlanĩlya kuma Uganda, kana mũndũ wakĩlanĩlya kuma Somalia, ooka. Nũndũ serikali ĩvangĩte o andũ monthe moke maandĩkĩthye. Na nĩwĩsĩ no ũandĩkĩthye andũ na maila ũkũkũnĩa kula. Nĩwaandĩkĩthya andũ na maikũna ngalĩko ĩla ĩte ya kwaku. Na ndũkone ta vaa yu, ta vau tũvakene ya Somali ve voka. Yĩmaanisya kũũ tũvakene na Ethiopia, kũũ tũvakene na Sudani, kũũ tũvakene na Uganda, nginya ona kũla tũvakene na Tanzania. Amasai, ngalĩko ĩyo nĩwĩsĩ maĩthasya indo kuma Tanzania nginya Kenya, namo ma Kenya makaĩthya nginya Tanzania. Na Mũmasai akwatwa kotinĩ, wamumya na mbondi, ndwĩsaa ũmwona ĩngĩ nũndũ amina kũondoka nĩwaondoka. Yu mũthamini ũũ waandĩkĩthĩtye na kĩvandĩ nĩwe ũtiawa thĩnanĩ, aimantha mũndũ ũtakamwona. Yu kwondũ ũu, kĩ security vau vena. But kĩavetangie kya Northern Kenya. This nini, eh? Statement yake minie. Mũvaka w'onthe vandũ vala tũtũanĩe na nthĩ ĩngĩ. Na nĩwĩsĩ ngalĩko ya Uganda, ĩvinda ya kula, andũ aingĩ ma Uganda no maandĩkĩthĩtye kula Kenya, me o kĩvandĩ kya Kenya, na Akenya aingĩ me o kĩvandĩ kya Uganda, kuma mũvakanĩ. Kwoou nĩmakĩlanĩlasya makakũna kula ngalĩ ĩ, makakũna ngalĩ ĩya. Na maikĩlanĩlasya andũ anini, makĩlanĩlasya andũ aingĩ. Kwoou wasya kĩ security ve thĩna? Nasya kĩ security nenda ĩtĩkĩlana na Natembeya na ndĩlana na Mheshimiwa Kalonzo. Vena danger nene mũno nũndũ aũme aa aya matũaa mamanthaa ivandĩ kũũ mataainengwa. Na no bado no maonganaa, nũneew'ie Natembeya asya nĩmaongaa kamiti ĩsu bado makalika. Yu mekĩta ũvĩta ĩmwe onthe nũndũ nĩmesĩ Kenya kwĩna opportunity. Na kwĩsĩla Kenya nĩmatonya ũkwata. Wĩna kĩvandĩ kya Kenya na passport ya Kenya, nũtonya ũima ingo kwa mĩtũkĩ. Kwoou nĩngwona andũ aingĩ mũno mailika nthĩ ya Kenya. Na nĩngwona andũ aingĩ matonya kwĩka mathara ta mũno mũno andũ asu wĩw'a manatw'ĩkaa manakwatĩte makivu atano. Al-Shabaab. Ate makivu makethwa manakĩtĩte kwĩ kidnap. Nũndũ natie kwatw'ĩkĩka matukũ aa andũ no mekwĩ kidnap. Na now'o andũ no me kidnap. Na actually maendete this process ya vetting. Maendete vetting. Yeah, na kũmbany'a kyathĩ kya president. Na kũmbany'a na makidnapiwa. Nemo silikalĩ. Nĩneew'ĩte ngĩ katika, na andũ mane kidnapiwe meũsyoka moneke. Kana nũndũ nĩsũvĩa aũme amwe mokaa makakengana makidnapiwa, mũndũ aya kuma Wakatano, aiposya simũ, yu mũkaitinda angaikĩte kũ. Na wakwambĩlĩlya kwakya, aithi kwĩthĩwa akomete vandũ aiyo maisha. No, lakini andũ mekaa o. Na mwandu mesĩwa aiye na ti ũndũ manaa manakidnapiwa ma Gen Z. Kwoou nĩkwatya makivu ala makidnapiie. Makivu asu nĩ silikalĩ yaĩlĩte kũtata ũndũ makatonyeka, makasyoka. No, Senator, na kwondũ ũu ve na mbanga kwa nthĩ ya Kenya, andũ athũku nĩsĩ tũtũaa tũkitaa na Al-Shabaab kũlika kũkũ na kũkũna mathara maingĩ mũno nthĩ ya Kenya. Namo mena woo naitũ nũndũ wa asikalĩ ala maitũ mekalaa Somalia. Ĩĩ, na nĩ kenda ve nalikana kĩĩ kya koti kya census, eh? Nũndũ maũndũ ma koti nĩenda twambĩe mũno kwaku. Koti nũnaisye ĩseso ĩsu nĩyaĩle ũsyokewa. Nĩ ya 2019, eh? Census ya 2019. kaunti o isu. Vaa twĩneenea ngalĩko sya North Eastern, na twauma kĩu kya court, announcement ya court, nĩw'o nake president ũneenie ngalĩko ĩsu na kũtangaasa kĩ, nĩ coincidence kana nĩ ata? Nũndũ Akamba aingĩ nonete maikũlya nĩkĩ kĩĩ kyũkie ĩvindanĩ o ĩno kũtw'ĩkie kĩu nakyo kĩvetangwa. Syĩndũ ii syonthe, maũtwi aa ma koti makĩtie ũtuwa o ĩvinda ĩla yĩanĩĩe koti kũtw'a syĩndũ sya constitutional. Syĩndũ sya constitutional iisembaw'a nũndũ sikũnawa wĩa mwingĩ mũno, nũndũ weew'a Kilonzo aweta, wete mathangũ aya, ete kĩĩ, ete kĩĩ, ũkaete. Yĩsaa kwambĩĩa yu, kĩla kĩndũ kyonthe kyavika nĩw'o koti ya constitution yambĩĩaa. Na yu now'o kũilyĩ ona makoani ala ma constitution ma kũe vange kũe kwĩtĩkie mauta. Ve o yĩmwe yeteele ruli ĩkwoneka ta ĩkoka mwai wa kana, na ndĩsĩ weka ũka yĩ negative kana yĩ positive. Bado ĩsyoke ĩthi Court of Appeal, ĩthaini kĩla vandũ. Na nĩkyo ona Akamba matw'ĩkĩkaa ti ũtalo ũla tũnengawe ti w'o witũ. Mbaĩ ya Mũkamba ĩ ĩũlũ mũno. Lakini mwasomalea aya nũndũ moonie ũkola wa kũthwa naku nĩ kũnene. Na kwĩ andũ aingĩ mendaa maendie kũĩthya indo, angĩ maete ngamĩle makĩlanĩlya kũu Kĩtui, moka ũthĩny'a andũ kũu. Yu isu kũitalanwa kũya ile ũtalwa. Na yu yĩthĩa kĩaatĩĩa mĩtalatala ĩla ya ũtala, nĩwĩsĩ kũtalanawa ĩtina wa myaka 10. 10, yeah. Kwoou masya no kũtalanawa ĩngĩ. Na nĩwĩsĩ kũũka ũtalanwa nyũmba kwa nyũmba, andũ ũndũ matwĩe, meenda ũmanya mwa Somali nĩ meana. Na ũw'o ũw'o na Somali masyaanĩte mũno. Nũndũ Farah Maalim ambĩaa we syana 48. Na syana syake eiveti inya, na nĩwambie ũkalũngya ingĩ ilĩ. Kwoou areplace na i syana no wĩkalaa nasyo. Ũkw'o mũndũ ũsu, mũndũ ũsu syana nakwa nĩ o tũtatũ. Ũkwona? Mũndũ ũsu, nũkwona ewangĩte syana na 45. Kula situ ndiikesa. Kula andũ aya maendeea na kwingĩva mũno kwa mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Na aithye, wende ũivika yu vakatw'ĩka maanzo nũtwaie kĩveti kĩngĩ, atendikĩta kũtw'ĩka Mũislamu, vethwa kaũ mũnene mũno Makueni. Kĩkanisa. Kĩkanisa. Yu kwondũ ũu andũ aya mĩao nĩyaisye matalwe ĩngĩ. Na serikali wa Kenya yu nũũlasimĩthw'a. No matonya kwĩkĩwa apĩlũ, lakini serikali ndatĩka ya mwiso. Nĩsĩ meekĩa apĩlũ, mwenda mũkũlw'e, enda nĩmwĩkĩie apĩlũ ĩ mbee, nĩmwambie kwĩtĩkĩla watho wa koti. Nũndũ no mpaka wambe kwĩtĩkĩla kwĩka kĩla koti ĩkwĩie na kenda ĩndĩ ũnengane itumi nzeo sya apĩlũ. Okay. Kwoou na apĩlũ ndĩendaa kĩndũ kĩtawa, apĩlũ ndĩtwaawa syĩndũ ite ngito. Apĩlũ ĩtwaawa kĩndũ kyene ũu ũkona vena kĩla kĩtawa kĩsũngũ triable issue. Ndwendaa na twĩndũ oou twa ngũĩ. Ĩĩ. Kwoou ndũtonya ĩkĩa apĩlũ ya ngũĩ yĩkĩawa, koti ĩmĩsyaĩtye ũu no strike. Nũndũ koti yĩ vinya mwingĩ. Nĩkũnaa ĩkoani ĩkechetheka. Kwondũ wa ũu, nĩĩkwatya andũ asu nĩmeũtala ĩngĩ na mĩtalatala ĩkaatĩĩwa. Lakini no serikali no ĩtonya ũsemba kotinĩ ĩkamba kũũngamya kyu. Nũndũ nĩ ngalama nene kwa nthĩ ya Kenya na vaina budget. Meona itumi o nzeo matonya kwĩkĩa, lakini koti nĩyaisye nũndũ mwaatĩĩa katiba. Na vu tivo ve voka, keka nĩvatonyeka andũ matalwa ĩngĩ Kenya yonthe. Yonthe. Kilonzo, twĩ vau mwananĩ ũsu, kwĩ amwe mekwasya kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, kĩĩma nĩkyatiũkie na kyauma mokonĩ ma President William Ruto, na yu aendee na kũmanthĩa malembeta angĩ na northern side, ngalĩko sya ĩũlũ ya umĩlonĩ wa sua, ngalĩko isu tũũneenea. Nĩvo po revolve maũndũ aa, census kwĩwe syokewe, ngewa sya ivandĩ, yani, kwĩ andũ mekwona president ũndũ maũndũ make ũkũnĩte, nĩ ngalĩko ĩyo ĩsĩthĩa nĩ wa replace kĩĩma vano, ona ĩla kĩĩma akakwata kula, ndakakwata mbingĩ ĩla wakwatie 2022. Vau mekwona maũndũ aa onthe nĩ President William Ruto kũmantha ũndũ ũkũmantha kula mbingangĩ sya kũmũtũnga ĩngĩ 2027. Do you agree? Nĩ mana icio waya mama koya. Mheshimiwa Manzo, ninye nakũlya ĩkũlyo. Ĩitwe kwaku. Yes. Yue, Erastus, ti andũ mekwona, nĩ opposition ĩkwona. Nĩngwenda naku Erastus pia ũikũlye ĩkũlyo ũkaweta katĩ, ũkasya opposition ĩkeie ona Kenya Kwanza tekwĩka. Ndisasya opposition, ve amwe ma andũ. Ona ve nende wa opposition mekwona. They are not opposition, they are Kenyans. Lakini wasisya mũrengo ũla meke meenu ũsu, but nĩ democratic right yoo. Yue Erastus, Eka nambe kũũtavya, nĩwĩsĩ wĩ silikalĩnĩ wĩthaa na responsibility nene mũno kũsinda mũndũ ũte silikalĩnĩ. Kwa ngelekany'o, nũndũ ũmwe na wĩ mũsikalĩ, wĩ mũsikalĩ ũyũkita na, for example, kĩng'ei, ũkwete ĩvuti na kĩng'ei kĩkwete ĩvuti. Kĩng'ei kĩi ũjali ona kyoaa andũ 10 bora kĩkũae, lakini we mũsikalĩ wĩna responsibility ya ndwaĩle kwĩtha na collateral damage. Waĩle kũ make sure nĩ kĩng'ei kĩkyoka nĩkyo waatha. Yu silikalĩ ĩthũkũmaa ũu, yu amanzo mo mai ũjali ona makimanĩsya andũ angĩ vu katĩkatĩ, lakini yu silikalĩ nĩkũjali. Silikalĩ nĩkũjali. Aye, ĩsu nĩ analogy naumya. No, no example. Na manzo no mũsomu ekĩtaifanya. Yu silikalĩ ndĩkwenda collateral damage. Nĩwe tu ndyasya ata. Silikalĩ nĩyĩsĩ ve mũndũ Mũkenya ambaye nĩ Mũsumali, a Kenyan Somali. Yes. Ũkũteseka ũte na kĩvandĩ. Now, ũtw'ĩkaa Mũkenya ata? One, nĩ by birth, na ĩsu nĩyo ngwenda tũconcentrate kana na ila ingĩ. Asyai maku onetha na Asumalĩ, etha makĩtie ũtoroka kuma Somalia, kwa ngelekany'o, mooka Kenya, na wasyaĩwa Kenya, mate na documents sya Kenya, na wasyaĩwa Kenya, wĩ Mũkenya by birth. Now, vetting ya kwosa kĩvandĩ yĩthaa ĩilyĩ ata? Na yu vaa nĩvo ngwenda andũ yu mone responsibility ĩla silikalĩ ĩkuĩte. Wambaa kwĩtw'a documents sya asyai maku syonany'e kana na Kenya. Yu kana kaa kamũsumalĩ kasyaĩwe Kenya kwa ngelekany'o, na asyai mako makĩtĩte kũka vaa Kenya ta immigrants, na makasyaĩa vaa Kenya, na nĩ kamũkenya by birth, kena every right takwa naku. Lakini yu nũndũ asyai mako maina documents during vetting, nĩkeũvatwa kĩvandĩ kya Mũkenya na kayĩwa ndwĩ Mũkenya. Nĩenda yu wone right ya mũndũ ũndũ wanyimwa right ĩsu. Na nĩ responsibility ya silikalĩ ĩla yĩvo, ethe nĩwamĩkũnĩie kula kana ndaamĩkũnĩa kula, kuhakikisha kana haki ĩsu yake ya kũsyawa ndanamĩvatwa. Now, it is, kana nĩ balance, nĩ balance yĩ vinya mũno kũ strike. Kwĩkũlya ĩ, kana kaa nata tũtekavata haki, lakini pia tũisyoka ĩngĩ tũsiĩĩe ing'endilĩ nasyo ika take advantage yaitũ tũitata kũnenga kana kaa haki, nĩkenda nasyo sitekie advantage sikwatĩle kũlika nthĩnĩ wa nthĩ yitũ vau. Na yu vau nĩvo vokaa yu security organs yu ĩndĩ. Now, ĩla ũkwĩw'a vetting ĩvetwe, ndiũmaanisha ĩ, mũndũ akakĩtaa ũka, chief akakĩtaa ũngama akakũlya, ũla ũte na kĩvandĩ no kwenda kĩvandĩ okĩlye kw'oko, andũ makokĩlya moko makanewa ke naku, ke naku, ke naku. Kĩi kekawa ũu. Kĩkekawa ata? Na vetting nĩyavetwa. It is a policy issue. Na nĩmekwenda kula. Ambaye tela Mheshimiwa Manzo. Nĩwĩsĩ yu opposition yesembanĩtye na ikula mũno. Nũndũ nĩkũkĩa ũkimanw'a nthĩ. Na ndĩ vandũ endete, no 2027 no makimie nthĩ. Yu eka ngũtavye Erastus. Eka ngũtavye Erastus. Nĩ balance yĩ vinya mũno kũ strike ĩsu. Okay. Now, kĩla kĩkwĩthĩwa kĩyĩkwa, nũndũ it is a policy issue. Mheshimiwa Rais nũnenganie direction ĩla we ũkwona. Ti sawa? Policy makers, no yu ti Mheshimiwa Rais ũmekiaa ii policies. Kũu nĩ up to ala mamekiaa policies. Nĩ mbunge. Ũmwe na Manzo. Nĩ mbunge. Ĩtokĩte mbunge, policy, ti policy. Ninye ngũsũngĩe ĩkũlyo, nũĩsa ũkwata mwanya. Amanzo aa nĩmo maseũvasya ii policy. Kũu yu Mheshimiwa Manzo nĩwe ngwamba ũ hold accountable. Isiĩa kĩng'endilĩ kĩika take advantage ya kĩu. Nĩĩtha yu vaa ĩkũmbĩnĩ ndikũlya Mheshimiwa Manzo ĩ, nĩ kyaũ kĩĩ ũkwetye? Nĩ kenda ũmine kĩlonzo. Ndũkwona ta ngewa ya siasa, ta ngewa ya kula? Ũndũ wasya opposition, ũndũ opposition mekwasya. Yu vau nĩvo twaĩasya yĩ savu. Nũndũ ĩ, Vaa twĩneenea kuhusu haki ya Mũkenya takwa naku. Lakini we yu wenda twĩsilye nĩ siasa. Twasye, okay, tũkyose ũu ũkwenda, twasye nĩ siasa. Yu tũsyoke ĩngĩ twasye ĩ, nũndũ nĩwamanyĩka nĩ siasa, aeke kwĩka ũu. Nũndũ nũthũku, nĩ siasa. Yu nako kana kaa nako, kũu kaikakwate haki. Yu, haki ya mũndũ ĩ, yĩsyoka vekĩwe siasa nĩkĩ? Mbona tũikwenda metho maitũ tũsisye twĩthĩe, ũũ nĩ Mũkenya takwa naku? Nyie yu Erastus nĩw'a mũyo we wĩ mũvate kĩvandĩ wĩ Mũkenya ũu, nĩ kenda nasasye nĩ siasa ngew'aa mũyo, nyie nũndũ nĩ na kyoo, na we ndwĩ na kyoo, na yu ngasasya nĩ siasa, na yu ndyĩw'aa mũyo, ũilyĩ ũu, na nĩwĩsĩ kũkosa kĩvandĩ Erastus ĩ, ti kũkosa isyo. Kũkosa kĩvandĩ nĩ kwasya ata? Ndũkaathũkũma, ndwĩ vandũ waandĩkwa. Yaani ve benefits mbingĩ mũno nthĩnĩ wa nthĩ yaku ũtakaakwata. Ona ndũkũna kula. Haki syaku ta mwene nthĩ wa Kenya ndũkaikwata. Okay. Kwoou kana kaa kaivatĩka haki ĩsu kwa mũsemo wa anasiasa microphone-inĩ wa kwasasya nĩ siasa. Asante. Twĩeka namo maendeeo na kwasya nĩ siasa, lakini tũyakikisha kĩla Mũkenya nĩwakwata haki yake, nũndũ silikalĩ wĩa wayo nĩ kũhakikisha kĩla Mũkenya nĩwakwata haki yake. Vate kwĩthukĩĩsya ũla ũkũneena microphone-inĩ, nũndũ nĩwĩsĩ anasiasa namo mosa microphone kana moka TV-inĩ ta kũũ, maneenaa syĩndũ ila syĩ mũyo kwĩw'ĩka matũnĩ ma andũ, ũkethĩa yu mũndũ enda aneene kĩndũ kĩla ũkũkũnanganĩw'a moko, onetha nĩ kya ũvũngũ, onetha kĩiũtethya mũndũ. Lakini yu ũndũ ũla ũtethya nũ kwenda Mũkenya ũla ũngĩ ũndũ we wĩyendete mwene. Thank you. Ĩla tũkũneenea syĩndũ ila sikũguza haki ya kĩla mũndũ, tafadhali, tũvetangai siasa vo nũndũ kĩla mũndũ no ta ũla ũngĩ. Thank you. Yes. Mheshimiwa Maliti, nĩkenda tũsome maũtũmani. Ũmũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani maku na kwosa simũ, endee na kũmatũma nĩnĩmene. Endee na kũtũma kwa wingĩ Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe. Namba ya simũ ĩvu kĩonĩ kwaku, andũ ma radio ala mwĩthukĩĩsye Mũtongoi FM nĩ 0799 870 066, 0799870066, 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Kwoou nĩnũkĩte ũsoma maũtũmani twauma kũla kwĩ Mheshimiwa Maliti. Maũtũmani asu maendee na kũka na simũ nĩ ngwosa. Maliti twĩ vau ĩtambya ĩsu kya mbee. Nĩ asante. Ũyosie ata na kĩngĩ ve kĩndũ ngwenda kwongela kidogo. Wĩsũngĩĩla vu ĩtambya, nĩ ĩtambya syo ĩkaa nĩ ĩtambya ĩthũku. Ve kĩla kĩneeniwe nĩ Mheshimiwa Kalonzo ũmũnthĩ. E ngalĩko sya kũya kĩsũanĩ Kilifi County. Nũkwasya kana silikalĩ maybe nĩtonya kwĩthĩa yona ta ĩkusũĩsya kula nĩ kenda ĩthe in favor kwoo. Ĩndĩ nĩmatonya kũandĩkĩthya andũ, na ũndũ seneta wasya, makakeũka, makakũnĩa the other side. Na ve kĩngĩ, kĩu kĩngĩ kĩneeniwe nĩ Natembeya kya ngewa kya security. Natembeya namwĩthukĩĩsya easya, ve vandũ vakaavikwa, na aisye, we mark his words. Twĩse ĩthĩa nĩtwathingĩlĩĩla ndeto syake. Asya nũthũkũmĩte ku. Ĩĩ, asya nũthũkũmĩte sekitani ĩsu mũno. Asya aye kũu North Eastern. Ve ĩvinda yĩũvika, wĩse ĩthĩa foreigner kana mũndũ wa nza nĩwasakũa ta MCA, nĩwasakũa ta mũyumbe, governor, presidential escort, wĩse ĩthĩa nĩ aisye Al-Shabaab, na ĩndĩ tũendee wĩse ĩthĩa foreigner nĩwasakũa ta president. Maliti. Kĩndũ kĩu, Erastus, kĩndũ kĩu tũũneena ĩũlũ wakyo, ti kĩndũ kĩvũthũ mũno. Na ndikwenda Kĩlonzo vaa ayĩsilya kana nũndũ tĩ andũ ma siasa, akili sitũ syĩthwaa ikwatĩtwe mateka nĩ syama ila kana mĩlengo ĩla twĩthwaa tũũngamĩe. In fact, ve ĩvinda ũtonya ĩthwa wĩ katika mũlengo fulani, na kĩndũ fulani kĩĩkĩka within that party. Ndũtonya kũka vaa katĩ ũitavya andũ, nũndũ namo andũ me akili, ũkamea kĩndũ kyu nĩkĩkĩkie nesa, nĩkwĩthwa wĩ mũlengonĩ ũsu. Ithyĩ tũyũka vaa, tũyũka, na Mheshimiwa Manzo, nenda ũthaa wĩsĩ ngalĩkonĩ ĩla yakwa yailyĩ. Kembĩwa kĩndũ nĩ wrong, nĩ wrong, regardless ya mũlengo ũla nĩ. Security nĩ kĩndũ mũimu mũno, na ĩkyo kĩtumi ĩla Manzo wekala vu atwĩe aumĩte US. Yes. Aumĩte US kwĩka ata? Kũyũsisya kana Akenya ala makũniwe nĩ bomb 98, ĩsu nĩ myaka 20, I think 26 years or so. Nĩmatonya ũkwata compensation kuma kwa US government, ala makwie. Yakũniwe mbomu, andũ ala ma-identifyiwe ta mo maũsikie kũkũna mbomu maumĩte va? Somalia. Somalia. Mesĩlĩte Somalia, Samoa, mesĩlĩte Somalia. Yu kwoou, ĩla noonie mũsumbĩ asya nĩmaumya vetting, kĩndũ kyu nĩ strike ta Mũkenya. Nakũlya ĩ, mũsumbĩ waumya vetting, nĩwĩkĩie alternative ĩngĩ? Nũndũ ĩ vetting yeekĩiwe nĩ kenda, nũndũ border yitũ na Somalia ĩthwaa ĩ porous. Na Somalia methwaa maenda any one time kĩkĩlanĩlyo, nĩ kenda wĩse ĩthĩe moko kũna biasara vaa Kenya. Nĩ yu yaumw'a ĩ, yĩmaanisye yu Mũsomalia akĩlanĩlya Kenya, nĩ ũkĩlanĩlw'a mũthenya ũmwe na ũnĩikwata kĩvandĩ. Na kĩu nĩ very dangerous, na nĩna wĩkwatyo nũndũ mũsumbĩ no wĩthwaa na briefs kuma kwa security agencies. Nĩngũ expect ĩ serikali yo mbene na communication kuma kwa president masye nĩtumisye vetting nũndũ wa syĩndũ ila Kilonzo waweta. Lakini in place of that vetting procedure ĩla tĩtũmĩaa kuhakikisha kana borders sitũ iina secure. Maũndũ mainakĩlanĩlya makoka makosa kĩvandĩ nĩ ii na ii na ii. Nũndũ Kilonzo ambaye ti mboeka na siasa sya manzo Kilonzo va. Nĩ mo policy makers. Isu nĩ Tulia, tulia. Waminĩsya Kilonzo. Kilonzo ana point. Syĩndũ isu syonthe no mpaka itũngwe mbunge. Si ndio? Nũndũ ikooka ungu wa regulations. Si ndio? Tuna, eka Maleti aelesye, aelesye. Eka nielesye. Nĩwĩsĩ ndwĩ serikalĩnĩ Kilonzo myaka mbee wa 35. Kwoou procedures isu syonthe ndũnzomethya vaa, nĩnĩsyĩsĩ. President nĩ ũpronounce kĩndũ. Na amina ũpronounce kĩndũ, nĩ kenda kĩsaũw'e, wĩthĩe kyosa laini, kĩisembwa ĩngĩ mĩtũkĩ mbungenĩ, nĩ kenda kĩkanengwe mĩtalatala. However, ti paĩ vaa paĩ expectiwa ĩla president wa pronounce kĩndũ kyu, vethwe ve vacuum. Wĩse kwĩthĩa andũ ĩmekala matesĩ. Pena yanya. Pena yanya. Ĩtonya ũtuma. Kwani, we mĩthenya ĩla tĩ Somali mwaĩle ũkĩla mũke Kenya, na mĩthenya mĩna nĩmwaĩle ũkĩla. Na ko ve mũthenya mũndũ apply kĩvandĩ ũtaĩle. Kĩvandĩ kĩ apply o continuously. Kwoou president ana announce the other day. What happened today? Akenya tyo maĩle ĩthwa mesĩ, ũkesa ĩthĩa mesĩ. Mũsumbĩ aisye ĩtwaya kana vetting. Lakini ũisa ĩthĩa serikali ya communicate yasya, in place of vetting, thi mĩtalatala ĩla nĩkũatĩĩwa. Nĩ ĩno. Nĩ ĩna nena. Nũndũ nye naku. Kenya is ours. Ko na ta nengi ta Kenya ta ya mũsumbĩ, Kenya kote yitũ ithyonthe. No mpaka ũkesa ĩthĩa tina worries ya kana kau kĩĩ kĩĩ kĩĩ. Nĩtũtonya ĩthwa ithyĩ ta andũ ma Kenya tũtonya become exposed kwa dangers, nĩkwĩthwa andũ aya makona ve nzĩa ya laisi kũlika. Kwoou syĩndũ imwe nye nasisya serikali ya Kenya Kwanza, challenges ila imwe yĩ nayo nĩ lack of strategic communication kana kũtavya andũ. Mena syĩndũ imwe nzeo meũkũna, lakini wĩsa ĩthĩa mayĩũtavya ene nthĩ in good time. Kĩĩte kũna nũndũ wa itumi ina, na kĩkaete benefits ina. Communication ĩsu nĩyaĩle. Nĩwĩw'a yu ũmũnthĩ ũtoka ũneenea ĩũlũ wa kĩu. Nĩkwĩthĩwa paina clarity ĩngĩ, paina information ĩngĩ, kana we wĩsĩ ata Kilonzo? Eka kĩla watũtavya. Nĩtĩsĩ kana mũndũ kũvatwa kĩvandĩ nĩ ũthũku. Ewa mũndũ wa Kenya. Kĩu ĩtĩsĩ. It's as simple as that. Nĩtĩsĩ. But why was vetting put place? Ndyaetwe nĩ kenda discriminate anybody. Yaetiwe nũndũ wa security ya nthĩ ya Kenya. That was the reason. Na ndĩ ũmini wathi katika vetting. Weethĩwa wĩ Mũkenya, nĩwaĩle ũvetwa kĩvandĩ. Waĩle ũnewa kĩvandĩ. Ĩla haki ũnene. Nĩwamina Maleti. Namina. Thank you. Mheshimiwa Maleti. Seconds. Ndienda Kilonzo itwĩkĩte issue. Very simplistic. Aye, Mheshimiwa Maleti nĩwangweta adversely, right of reply. Seconds, yeah. Good. Nye ndino nĩ kũsomethya Mheshimiwa Maleti. Kwa ndũsomethya. Nĩngũmũ respect mũno, nĩ senior kwakwa kĩsiasa na vaasa vyũ. Na syĩndũ ila wĩkĩte nthĩnĩ wa masilikalĩ, nyona ndiivikĩa. Kĩndũ kya mbee, Bwana Erastus, anything, any matters policy, ona president ame pronounce, ndĩthaa na nzĩa ĩngĩ eka kwĩsĩlw'a kwa policy makers. Kĩndũ kya mbee, no nginya tũkamba ĩtĩkĩla naĩ, the president is not a policy maker. Kwoou aweta kĩndũ chochote kĩkũhusiana na policy, na nĩkyo weew'a Mheshimiwa Maanzo ayasya Kilonzo ena point. Anything ĩkũhusiana na policy, no ĩtwaiwe kwa policy makers. Ndĩthaa na nzĩa Na nĩ mbunge. Ĩsu nĩ point number one. Ve kĩndũ kũepa, ve kĩndũ Maleti waweta, na nĩ mwĩthukĩĩsye nesa. Asya president amina kũpronounce ũu, ndananengane alternative ĩngĩ. Kũu kwa oyu, nĩvatonya kwĩthĩwa vena vacuum, kana vena yana. Vai vacuum. Kũu nĩkyo kĩkũendeea oyu. Very good. Vethaa vailyĩ ũu. Between now na mindo na policy ĩngĩ yũke. Vai kũeka kũtũmĩka policy ĩla ĩna ĩvo. Ĩla nĩ vetting. Yes. Policy ĩla ĩna ĩvo, ketha nĩ ya vetting, nĩyo yĩendee nginya ĩla ĩngĩ ĩkwĩsa kũetwe yũke. President ndena mwanya wa kũũngamya policy existing na pronunciation ya microphone nthĩnĩ wa rally. Okay. Ayũngamye policy ũu, vaitonyeka. Kĩke ĩkaũngamw'a ũu, Mheshimiwa Maanzo nĩwe wĩtha number one kotinĩ. Thank you, Kilonzo. Thank you, thank you. Kũu atongoi, mwekĩtwa mbekuwa na mwene ndeto ya siasa. Thank you. Nende kũsĩĩsya nĩngwathie kana ngũsoma maũtũmani maku, na yu ĩvinda nĩyavika, nĩenda kwosa yu maũtũmani, na ngwosa simũ syaku, wakũna simũ kwa ndaĩa syonthe, theesya wasya wa TV na radio yaku, nĩ kenda twĩw'ane nesa ũndũ vaĩlĩte. Ti sawa sawa? Namba ya simũ nĩ ĩsu kĩonĩ kwaku. Namba ĩsu yĩ kĩonĩ, mũndũ ĩ, Joshua Kitwa. Yes, namba ĩsu nĩ vaa kĩonĩ kwaku, nĩ 0799870066, eh? Kwoou, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kũu kw'onthe wathi, nũkwĩthĩa ũneenany'a ũũ ĩmwe kwa ĩmwe, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Twambĩĩe na Facebook. Nzioka, Stephen Nzioki wa Kĩene, nĩwe ũtũmĩe ũtũmani wa mbee, easya e vamwe naitũ vyũ mbaka mũthya. Mũlwa Julius easya e Nzomo na eni maitũ. Tonyele ndai nthĩnĩ, twĩ nthĩnĩ. Julius Mwinzi, karibu. Vincent Musyoki easya endee kũsyaĩĩsya ngalĩko sya Bombululu. Ngethesye seneta wakwa Maanzo mũno na aheshimiwa asu angĩ. Peter Mune Mutati, pamoja mpaka mwisho wa Kilungu. Our own Dan Maanzo, ngotea yeye sana, Blessed Festus. John Chuma, pamoja hadi mwisho. Kalonzo 2027 anatosha. Watching from Amboseli, Kajiado, Onesimus Kioko King'oo. John Chuma nake easya, watching from Moyale border. Asante sana. Ũseo kũya mũvakanĩ. Vaasa mũno. Aya, Miriam Makeba Mutua, ĩkũmbĩnĩ ndani kama kawaida. Ngethesye Honorable Maanzo, Honorable Maleti na our good friend Kilonzo. Twĩ vaa twĩw'e siasa ivikĩte vaa, nũndũ Kenya no siasa siendee, miradi hakuna. Albanas Mativo, Nzomo, ngethesye seneta wakwa Maanzo mũno, na wĩmwĩa maika focus na 2027 molo nĩ mwene nthĩ tamu ĩĩ mwa please. Kalawa no thĩna wa kĩw'ũ na malelũ. Amos Kioko, nĩnaleke ĩkũmbĩnĩ ya siasa nĩ o vaa Machakos Town. Asante. Jonathan Mutinda, tavyai Maanzo matembee Kenya onthe, ti kũtembea Ũkambanĩ na kweteela Kalonzo athi mayĩkala mũongo kwake. Nenge Malindi. Nona mate serious kwosa ũsumbĩ. Kalonzo ũmũnthĩ ambĩsya ndambũka yake ya kĩsũanĩ, Kilifi, nũkũthi Mombasa, nũkũthi Kwale, ngalĩko isu syonthe, na ĩndĩ auma vu nĩwĩa asya endete ngalĩko sya Western Kenya. Caroline Ngwili, Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kitanga mwa heads ambunge ma county vamwe na mbunge nene na atongoi ala angĩ makwatisye siasa moolwa nĩ wĩa ũla masakũiwe mamanye 2027, menũkĩte kwakya kwakya. Kũu kwĩ kĩvumbi. Janet Kamene Mũtavi, Mombasa Migadini, ndani ya ikumbi ya siasa, pamoja mpaka mwisho. Shukran. Theophilus Mwoka, tuko pamoja kutoka Karen mpaka mwisho. Asanti. Brother Chris, nĩ ũkwatĩte nesa vyũ, nĩ o vaa Mombasa, Bombululu Sports. Mũndũ ũsu Kilonzo wamwete kũmbĩnĩ. Anyway, Maanzo wĩ mũseo, Isiolo nĩtwonisye nesa vyũ kana Kasongo nde vandũ ũendete kwĩanana na ũndũ ũnakũnĩwe kelele. Ũnĩ twenda kwĩw'a Azimio yĩ majority kwa mbunge, mayĩnũkya Wetang'ula na Icung'wa. Maanzo tatai kũthoasya Kalondu. Vatonyeka wa Kĩkamba kĩ kĩonema. Mũmanthe ũndũ mwĩkĩa kĩzimanĩ mũvuko vyũ mwa. Kĩĩmanĩ nĩ kwatĩa. Kĩĩmanĩ. Nĩ Chris Mwoki. Mbatha Kuma Kasambani nĩ Mombasa, ũla pilot wa ngalĩ sya ũkwaju, Mũkamba typical. Na ĩndĩ nĩnalilikana, na kĩĩ maybe no mwĩsa ũneenea. Ngalĩko ya North Eastern kwĩthĩwa maũndũ maingĩ. Twona asu ma Isiolo, nginya president yavathatia mũno. Amea nyinyi vijana, mmekunywa madawa. Mmetumwa na watu wenye wanaleta madawa hapa, mpige kelele hapa, mtatisha serikali ya Kenya. Ĩndĩ kwa maũndũ maingĩ maneeniwe ngalĩko ya North Eastern, PhD, angĩ mena kĩsomo kĩnini, Kalonzo twona kwĩyumĩlya nginya atwonya indo syake, kana atwĩkie amwe meũleana na vaccination nĩ aĩmi ma ndengũ na mai ng'ombe. Kũu nĩ syĩndũ mbingĩ syĩthĩwe syakĩtĩa ngalĩkonĩ ya twĩkalanga twona Kalonzo aposti ng'ombe syake. Julius Keila, salimia Maanzo sana na umwambie niko hapa, akuje aniachie kitu. Ya. Yeah. Ĩndĩ namna gani bwana? Ĩndĩ kwa wĩva ndũnaweta wĩva. Ndo vaa ĩkũmbĩnĩ o vandũ vanza. Kana nĩ ũmwe witũ aje. Fundi Steve, ndani Kiambu, nauliza Maanzo, Kalonzo standing siasa lini? Juu sioni vile anatusiwa na Ruto, then anaposti ng'ombe au very painful to Kamba community. Eh? Kila kĩndũ tikĩtwo nene. Kwani hawezi tusi Ruto? Ai, mbona Gen Z wanamtusi? Ĩndĩ wenda, hapana. Gen Z, kozi maũndũ. Aya, salimia Maanzo, nasoma. Fundi Steve akasyoka ĩngĩ akasya, Kilonzo, masomo maku na Ruto na nĩ amwe, na akekĩa in quotes, chamana na ngevo. Chama na ngevo. We, Gregory Muthama. Good evening, Erastus. Salimia waheshimiwa wageni wetu leo. Mimi nasubiri nione kama Azimio watachukua uongozi wa bunge wa wengi kwa wape auta Cheleli Massive, Machakos County. Ni Gregory Muthama Nzau. Eras, nĩ vonosa Musa kwa Sandi Kizito Musyoka, John Kioko, listening you from Chumani at Masongaleni Ward in Makueni County. Mũndũ ũnwĩtwa Sam Kim, tũkwetite, tũkekwate akili ĩsu ya Kilonzo tũthĩna mũno. Mulwa Julius, Maanzo wĩ lawyer na wooka ĩkũmbĩnĩ, wooka ĩkũmbĩnĩ wĩkanasya naĩ, ndũkilasya ũkanenga mũndũ ũla ũngĩ mwanya akaneena. Akũna Maanzo ĩngĩ na ũvindasya. Nĩ Mboni Savali, kuma Makueni, Maanzo ethĩwa ene vaasa, ethĩawa ene vaasa ta ndiũ. Kwoou vala Maanzo wene mheshimiwa ũsu wĩkĩte mĩwani, ona akalĩsa vala Kĩsũi wa Mũnyao walĩsile ndavona. Daniel Maanzo, kaa nĩ kaitũ Makueni. Kalonzo, kana Kilonzo hana kitu ya kusema, John Mutuku Mulwa. Samuel Mbothi, Jero, what Weta's ruling could not hold water because those who entered Azimio and as per the signed agreement were not allowed to exit before it is 3 or 6 months were over. On screening Somalis when getting ID, this is necessary, and Mwesh Maanzo and his team should go to court immediately and have this presidential decision overturned. It is very dangerous for those who don't know. May Mheshimiwa Maanzo and Maliti can give the history how Kenyans were forced to start getting visas when going to UK after the fall of Siad Barre. Okay. It's true. Point, ena point, eh? It's Ndiko true, Ndaka. Maanzo, you remember? Ndiko Ndaka, Erastus, nĩũkũlya Maanzo ĩ, kwani koti yatw'a ĩengemete opposition kow'o ĩtw'ĩkaa yasila nesa na yaengemea silikalĩ ĩtw'ĩkaa nĩyongiwe? Okay, ĩkũlyo ĩseo. Jonathan Mbuva, Erastus, ngethesya atongoi asu, siasa sya Kenya syĩthĩawa on daily basis, more politics, less development, nyie ta mũndũ wa ndengũ, ndina maũndũ maingĩ. We, okay, nawe mbanda ndengũ. Kina Maanzo wapambane huko parliament na mambo yao ya majority. Lastly, Chief Justice nĩmaekie kũmũsukuma atie wĩa kana no maendee. Na kya kelĩ, mũisyo ũla wĩvo ĩtina wa president kumya barriers sya kwosa ID North Eastern, is it the new rigging area considering the ruling of the court on the 2019 census? Ĩkũlyo ĩsu nĩnakũlya pia. Kilonzo nĩwe ũsu nĩ Mũkenya wakũlya, ti opposition, eh? Francis Kĩmũyũ nĩmũkũlya kwa ndaĩa, ketela we. Okay. By mingi, please, Mister Manzo ndũkanwe, Manzo ndũkanwe nĩ kũkitĩa mwana witũ wa Kenya twĩ ĩtina wa Kalonzo, ona ana-a-inyia mamũtia. Mwea Joseph, Erastus, atongoi asu, kethĩa atongoi asu mũno na mũno mũno Manzo, alafu wĩtavya Kilonzo vai Mũkenya wĩna vata na kyama kya UDA, nũndũ nĩ kya ũvũngũ mũthei, na amanye nĩtwasanũkie nĩ Mawaya Senior kuma Murang'a. Sam Mwangangi makethya mũno nĩkũlya ũndũ koti ĩnatwie sila nĩ kwasya silikalĩ ĩla yĩvo ti ya w'o, nũndũ yaĩle kwĩthĩwa ĩtina wa opposition, kana vailye ata kwa ngũlĩlye Manzo. Na nalilikana ũmũnthĩ DG wa Masakũ Mwangangi asya ruling ĩsu nĩ ta wonany'o wa kana vaĩ na irregularities, kana ve maũndũ ma ũseleke matwaiwe ĩvindanĩ ya kula mbĩtũku. Kwoou kĩu no mwĩthe mũisũngĩa mũsiasi ũyũ ũnũĩtwa Sam Mwangangi. John Wambua kuma Masongaleni, nzomie ũtũmani waku. Scholastica Kĩthũka, good evening, nĩ Kanini Kĩthũka kuma Kamũuanĩ Mumandũ. Erastus atumia hao viongozi, on security, Manzo is right, uhalifu utakuwa juu across all borders. President going north anatafuta kura za 2027. Mũtu, Erastus, nĩ mwelele vaa simũnĩ. Asante sana, Manzo na Maleti. Manzo na Maleti nĩ waaie mũno, nĩthukĩĩsye vyũ. Wewe Maleti, wewe weke kwa mũthemba ũsu. Mwendo Ones Gaz, President Ruto is out to replace the lost Mount Kenya votes with the porous borders and the lifting of the vetting. Expect Ethiopians, Ugandans, Sudanese and Somalis to vote in Kenya 2027. Kalonzo and the team have to devise a serious strategy to dethrone Ruto. Vai laisi. Simon Munyoki, nĩmũkwatie nesa vyũ ngalĩko sya Pipeline, asanti. Jerry Spiti asya acheni siasa za ujanja. Cornelius Bwendo, hii ni Kenya, atongoi mekaa ũndũ meenda. Erastus Manzo atavye, twĩthi Kisumo ĩndĩ, tũkaandũe ndeni yitũ na Akamba tene nĩ tene. Bazo PH. Mũtoni Mwathime, nĩmũsyaisye vyũ nĩ ova Huruma kĩlungu nĩ kĩseo Kalonzo wa Musyoka 2027. Nicodemus Manzi, Ĩkũmbĩ leo iko sawa sana. Uliza Kilonzo, mbona kuna tofauti? Ũtũmani ũsu wa Kilonzo nĩwamba kwa, kana ũsĩ kana nĩngũkwata ĩngĩ. Ũsu ũtũmanĩtwe kwa Kilonzo direct. Okay, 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 okay. Ũtũmani ũsu nĩwamba ĩa. Ĩĩ, eka nĩsisye ĩngĩ. Ngũmantha, eka nĩsome maũtũmani ma andũ angĩ vaa, nenda ũsoma maũtũmani 10 maatĩanĩe haraka haraka, nĩkenda ũsyaĩthĩa nĩtwasonga na mbee. Okay, ũtũmani ũsu nĩnawona. Uliza Kilonzo, mbona kuna tofauti za kisiasa like Mutua, Kawaya, Mutuse, shida ni nini? Kilonzo nĩwe ĩkũlyo ĩsu. Kiambu tuko tuned, John Mbithi, Jerry Spiti asya, nĩ vaa Tanzania, lakini Maanzo atuambie ni nani atasimama kama rais juu hawajielewi. Ũsu e ngalĩko sya Tanzania, kethya Mama Suluhu. Watch live from Kibwezi kwa chai. Ngethesie seneta wakwa Dani Maanzo, David Raymond. Dennis Nis, mũndũ ũkũtetea silikalĩ nĩ andũ ala metawa kuna ngũtũme, nũndũ kwa oyu Akenya mena ũthatu mwingĩ mũno. Sam Nzuki Christ, Isiolo na Embu nĩ maqualifyie finals, na Kitui no manatatie, if you know, you know. Kitui kwĩ yo nĩmethiwe ma, amwe ma anenthĩa mamũkũnĩa kelele PS Mweke wa maũndũ ma indo. Kavinda kala ũkũneena, amwe maimwĩa ekale nthĩ, angĩ maimwĩa aineena mayasya ũongo, mathikonĩ amwe ngalĩko sya Kitui Rural. Kyathĩ kĩla kĩvĩkĩtwe nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Rich Firstborn, ngethesie Mheshimiwa Maanzo, na ũimwĩa Ngai namũnenge vinya ekalange atũtetee ĩvinda yũkĩte. Francis Mũthama, watching live from Tala, ene nthĩ nĩmanoete nĩ serikali ya Kenya Kwanza, Kasongo 2027, serikali ĩsu yonthe tũtwaĩte mũsyĩ vatetei. Brian Wesley Brown, ĩya Maanzo asisye lelũ wa kuma Wamunyu to Wote via Kalawa, please. Nĩ Catherine Mweni kuma Nthangũ, mbĩĩe Maanzo nĩ mũtũi wakwa kuma Kanthuni. Mũimwĩa Kasongo nĩwĩnũkĩte tena akavalũka asole kamũ. Okay. Rocky Kiinzo, mũngethesye Maanzo high five, na ũimwĩa atũngamĩte nake mpaka mwiso. Ova Sultan, mwatinda ata atongoi Kenya Kwanza iendee na ipyũ na maendee na kũmantha relevance in Northern Kenya. Frederick Kamuti, ona keka Kilonzo akĩtie ũkũtĩa ia. Timothy Kyalo, nĩkĩ? Nicodemus Manzi, motũmani aya maingĩ vaa. Asante, Nicodemus Manzi, wenzomea ũtũmani waku. Eka nĩsome angĩ atatũ peke yake, nĩ kenda nĩthi YouTube. YouTube nĩ nyosu. Cornelius Mwendo, Maanzo ngewa ya North Eastern, endai kotini, nĩ ovaa Kitengela. Samuel Mutinda, ngethesye Moses Kilonzo, vwana ũsu nĩwe wĩsĩ ukweli wa siasa, kina Maanzo makĩtaa ũkenga Kalonzo makwate ivĩla. Steve Ngene, Erastus kwa ndaĩa syonthe, kũlya Mheshimiwa Maanzo kana yu nĩyeelĩlĩka na kwĩ kyaũ yu maikoni kana no ta tene. Paul Maluki na Wacheki, Wiper is rudderless and formless. They don't know what they want. Honorable Paul Maluki. Sina tyo sio sino. Ũla mheshimiwa wa kũya Kĩthumula kwa Mũtonga. Ũla wa chama cha UDA. Asante sana mheshimiwa. Twaĩ nake vaa ya mũthya, twaĩ nake. Nĩ mũvea mũno mheshimiwa nũndũ wa kũsyaĩĩsya ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Steve, KES, SK for President, Matiang'i DP, without those two leaders, no way to Canaan. UDA imeisha. Okay. Asante sana. Nĩ mũvea kwa asu ma Facebook nũndũ wa motũmani menyu kwa ndaĩa syonthe yu, kwa heshima na taadhima. Nĩenda kũthi YouTube. Na YouTube nĩ mũvea mũno, by the way, mashabiki ma YouTube. Nona tũsongete, oyu twĩ 91,000 Yeah. point nine K, isu nĩ subscribers kwa ndaĩa. Nĩona itwangie 92,000. Tũvike 100,000 tũtaminĩte mwei ũũ wa kelĩ. Ti sawa sawa, mashabiki. Ti nyũyu ndioka, na mwĩ aingĩ mũno vaa ala mwendee na ũsyaĩĩsya YouTube. Mũno mũno ma nthĩ sya nza. 300 kwambata. Mũtatĩte. Twendee nesa ngalĩkonĩ ĩsu. Twambĩĩa na ũla ũtũmie ũtũmani wa mbee. Nĩtwavika vaa kwasoma motũmani ndĩthĩaa agent. Nĩambĩĩa ũla wambĩĩie mbee. Tũsonge tu. Aya, Charles Ndeti nĩwe ũtũmie ũtũmani wa mbee aĩtye, "Mwene Masinga, ndũkaete ũvũngũ vau." Ũsu nũũ? Mwene Masinga kwa ĩvo ti mũngĩ, ti Kyalo Mumo. Na kwa ĩvo ũmũnthĩ. Andrew Muya Erastus, nĩthwaa ndienda kũka vau ĩkũmbĩnĩ mwa, please. Voka wa ata mwa, na mũno nĩthĩane na Kilonzo, na mũno maeke nĩmavundĩsye maũndũ kadhaa. Gidi Bush, Kenya now somehow is good way. My greetings to honorables. Fredrick Kilonzi, Ethiopia, Ziway Town, vamwe kethekai atumĩa ene ĩkũmbĩ twose imesakwa. Ũsie ngalĩko sya Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia. Alfred Mua Masai, Honorable Erastus, kĩĩ kya koti ndikwona kĩna ũito ona vanini, nũndũ Azimio yakwie na yathikwa tene mũno pyũ. We, John Mailu, watching from Kathama, Mbiuni Ward, Mwala Sub-County. Onesimus Kioko Official, Kalonzo nĩwe president wũkĩte 2027, alafu Erastus, kwa manthana na Mũtuse ũmwete ĩkũmbĩnĩ kethĩa atongoi asu mũno nĩ ova Amboseli Kajiado. Mũtuse ngũmũmanthe ĩndĩ, no nĩmũmanthĩte we. Ũnĩ ngamũkũnĩa yĩngĩ. Joshua Junior, Kilonzo anajua tumbo yake mwa. Na akasyoka, akasya Kalonzo Musyoka, tosha Dadaab. Ũsu e ngalĩko sya Dadaab, eh? Dadaab yĩ Garissa. Tiw'o? Tiw'o kwa Garissa County. Garissa County. Dadaab, tiw'o ya kwĩ nini, kwĩ refugee. Kwĩ refugee camp. Camp. Yes. Dadaab. Gladys Mwelu, inya, ĩĩ, maleti tyo, tavya Maanzo, tũmwĩthukĩĩsye vyũ. Ũsu asya, "Iya, maleti tyo." Erastus tavya Kilonzo aumanwe na Wiper, asũngĩe kĩla kĩ ngalĩ ya silikalĩ. Joseph Mutuku, all this is summing up to the loading Ruto's impeachment. Asya kĩĩ kyonthe ya kũnwa ũu nĩ Ruto's impeachment. Erastus Tavia Kilonzo, ũsu inasoma. Paul Mwania, Maanzo has been castigated National Assembly that it was banned by the Gen Zs and all MPs should be recalled. What are you tan? Seneta wĩthĩtwe ũyĩw'ĩka kwa ĩvinda yasa, both mainstream and local, wĩweta kana parliament nĩ impeachiwe, na yu wĩweta kana nũkũna U-turn. Mũsesi ũsu eonu. Nũkũna U-turn nĩ iva. Maybe, Maanzo aisye is a vote of no confidence. Maybe no, na kwakimiwe kw'onthe Senate na National Assembly. Kwakimiwe kw'onthe. Hezron Mule, Azimio nĩyo yasindie. Steve Fundi, Raila aanguke apambane na huyu jamaa. Ya Kenya. Nĩsĩti nenda ũsoma maũndũ manene nasoma. Robert Kemilo, mbovu, mbovu, ũmũnthĩ ndineena kĩndũ nũndũ vai mũtaalamu wakwa mũndũ Fred Mbatha, nĩovaa, kana Mũinde nĩovaa, Katheka Kaui Ward, Kitui West. Mendoza yasya Kilonzo, wewe unaboo sana na hiyo serikali yako. We no mũmanyaa kana mwene nthĩ athĩnaa mũno, we ko wĩthaa Kenya yĩva? Alexander Musili asya Senator Maanzo na Maleti wanaelewa na hii kipindi ya ĩkũmbĩ ya siasa, but the other guy anayumbayumba sana. Nĩ Alex from Mbooni. John Muitinda, ai, Raila ena kĩĩ nĩ kĩla Maleti wetie. Ai, Raila ena kang'ele. Yani, Atwaa na kang'ele. Atwaa kang'ele wĩsĩ. Gen Z ko mamwĩsĩ. DG, mamoni ayenzwa. DG no waneena naĩ we. Apologize. Meanwhile, Raila atapata AU following from China, the superpower. Wewe, ũsu all the way from China. Nĩ saa syana roi China. Si sawa sawa. Kũkĩte ũkya China, kũkĩte ũkya China. Nĩ ũsu ĩkũmbĩ. Ĩkũmbĩ na kũkĩte ũkya. Kũkĩte ũkya. Mashabiki maitũ matakomaa. Wana me vata na ĩkũmbĩ. Nĩ mũvea mũno, tũteasya, nĩ mũvea twĩ vaa nũndũ wenyu. Kwetu TV. Kwetu TV ĩsyaĩte Mũtongoi TV na yasya atĩ, Maanzo as a lawyer must shed light on whether there is time for appeal to the Court of Appeal and Supreme Court. Kilonzo, stop lying. Eric Kimanzi, huyu Kilonzo huwa anasinya sana. Juu anakujanga kufanya nini? Emmanuel Mutinde Rastas, ketheka mũno na wĩtavya Mũinde siasa sya Kenya ndaitonya, so atavye Ruto anaenda nyumbani, apende asipende, ti Mũinde nĩ Kilonzo. Paul Mutua, Raila should unite Azimio to impeach Ruto. Mountain will support him. Numbers are enough. Purity David, ĩkũmbĩ ikiwa na huyu mwenye kuinua kidole, ũsu nũũ ĩndĩ? Hai, huyu haitwa. Ĩndĩ mwekane na Kilonzo. Kilonzo, acha uongo please, na akokelya kadi ndune mbingĩ mũno, mbee wa 10. Aĩtye Kilonzo ekana na ũvũngũ, etawa Joshua Junior. Maũtũmani meana ata? Nĩsoma maũtũmani 10 nĩ kenda nose simũ. Kwoou tafadhali wala nĩ moso maũtũmani waku manya nĩ masaa. Tuwe na masaa nĩ masembie. Aya. Mimi sipendi. Okay. Kane na osu. Kilonzo is Ruto's stooge. Tell him times have changed. Stooge. Ndio imaanisha ata? Evans Mwanzia Komo, nataka kuuliza huyu jamaa ana support kutolewa kwa vetting ya immigrants ni in border kupewa ID, kwa nini saa hii ndo imetolewa? Hiyo kitu is very risky for the security of this country. Ũsu ekũlĩtye nĩkĩ o yuyu? Kilonzo nĩwe wakũlya ĩkũlyo ĩsu. Kalonzo ako bado, Josephat Kithaka paint planist, yasya Kalonzo ako bado. Senator Maanzo is a great leader in Kamba community. Kalonzo tosha 2027, Joshua Kiema. Viongozi wakuwe serious na safari, ni safari kutoka Paipu, Jacob Ngei. Nation Mosh official 2027 ngaũngama ũpresident. So aziwa akaũngama ũpresident. Maũtũmani atatũ ma mũthya. Gotea sana my senator, Honorable Maanzo, the issue on vetting for IDs is very important and cannot be denounced on road trips. Our president is not serious. ũtũmani angĩ elĩ. Erastus, ngethesye atongoi asu nĩ vata na malĩti atũeleasya kana tũendee nesa ta mbaĩ, kana atũelesye kana tũendee nesa ta mbaĩ, kana twĩĩsa kwĩkala nza wa serikali o ĩngĩ. Ũsu etawa Philip Mackenzie. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya, ambia Kilonzo atetee economy na corruption ya Kenya Kwanza, kazi yake ni Kalonzo. Kumbe kazi yake ni kubonga, hiyo siwezi tamka kwa TV tu, badala akam na solutions, badala akam na solutions. Hashtag Ruto must go. Andĩkĩte ndeto yambĩĩaa na S. Mũikatamũke, mũikatamũke. Aya, nenda osa simũ yu. Asante sana ala mwatũma maũtũmani menyu, nĩ mũvea mũno kwĩtha mwendee na ũtwatĩĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Aya, twose simũ isu. Director Lois, twĩ sawa sawa? Lois Muthama, tuko sawa? Hello, Mũtongoi. Nĩwasemba ũsu. Aya, katose ĩngĩ. Aya. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Neena na Kĩsinga. Mwanza. Kĩsinga, Kĩsinga kuma Mtwapa. Kĩsinga kuma Mtwapa, karibu sana. Ĩĩ, nendaa kwasya atĩĩ, mũndũ ũtatavasw'a ekaa kwĩkũthĩa, nũndũ Ruto ndendaa ũtavw'a. Ĩhe. Nĩwe kĩtumi ũkwona ũkũthi kũndũ kũmwe ene na ndeto sitekwendeka mbee wa andũ. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou mũndũ ũtatavasw'a ekaa kwĩkwa atekũthĩa. Ngethesye Manzo mũno, na ĩmwe ya Manzĩ mũmbunge wa Kitui South. Amwe, Kitui South tũendee nesa kuhusu mavalava, amũtavye nũndũ nĩwavĩvie katika media. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. We, aya, twose simu ya kelĩ. Simu ya pili ni ya nani? Simu ya kelĩ. Mwĩĩtu wa Mũthama, nenge simu ĩsu ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Wasemba ũsu. Kimbi kimbi. Mekimbia kimbi kimbi. Hello, Mũtongoi. Hello. Ve mũndũ vau? Akwete kwĩyĩthukĩĩsya tuo. Kalonzo nĩwe mũsumbĩ 2027, Peter Mwĩkya. Please, etawa ũu. Netele simu ya kelĩ. Onende nosoma mosumbĩ, kana motũmani. Hello. Hello, Josie. Nĩ mawĩo wa Tito kuma Ngĩĩnĩ. Ĩ, wĩsĩ nesa vyũ. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩ, ngethesye Malĩti mũno, ĩ mũnyanyawa. Ĩ, na ndimwĩa Akamba nyie kyakwa kya kwakya no Akamba tĩkwatane. Tĩsũvĩane nũndũ nĩonie kakasya kwa yasya we nũsyokie kũya kĩĩmanĩ akwatany'e andũ make. Ĩĩ. Na ĩmamwĩie amanthe ũndũ mo meũmũsũngĩa ũndũ ũkwĩka. Kwoou tĩmanye siasa nivĩndũkaa na ĩvinda. Ĩĩ. Na ĩvinda yĩivĩndũka yĩtaĩlĩte ũvĩndũkaa nayo. Ehe. Kwoou tĩyũmbanĩtye Akamba tĩkwatane, Akamba tĩneene kĩndũ kĩmwe, ũndũ kasya kũkwasya ũkwatany'a andũ ma kĩĩmanĩ maneene kĩndũ kĩmwe, nũndũ wĩmea ĩw'o makekaa. Ĩĩ. Ĩnyie ndiasya Akamba tĩkwatane, maanzo maikwatany'a Akamba, ũndũ tĩtindĩaa kwasya Akamba tĩkwatane, tĩekaa ũneena tĩtiananganĩte. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno mawĩa wa Tito. Asante, asante sana. Aya, tose simu ya katatũ. Mawĩa wa Tito endae maoko na simu. Ũsu ndasemba, tiwa? Athi kũyo. Woka. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Mwana wathelelwa nĩ credit. Kwomie. Mũno. Mũno. Pole sana. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. We, ũsu ndevo. Ndeũneena. Ũsu ndeũneena. Wakũna simu neena. Samson Musyoka, Eastleigh Base, Nairobi, twĩ ĩmwe ĩkũmbĩnĩ. Asanti, Manzo, nĩtwenda mũsome kyũthĩ kĩĩ nesa nũndũ Kasongo nũkũregister Asomalia replace Kikuyu. Mark Bakers. Hello, Mũtongoi. Erastus. Nĩneena nao. Ũneena na Alex Kyalo. Alex Kyalo, umĩte va we? Numĩte vaa Thika. Karibu vaa ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, yu. Nyie naũthũia atongoi asu mũno. Ehe, mayaketheka aya. Ĩĩ, na wĩya maanzo atĩ. Atavye Kalonzo. Round yu Kenya ĩ ĩtina wake. Na ndakatũvalũkye ithyĩ ta mbaĩ. Ĩĩ. Kũa mũtwaĩ ũtũmani ũsu. Ĩĩ, amũtavye. Aya. Ũtũmani waku nũũ? Alafu ĩ. Ve namba nonaa vaa screen-inĩ ya Airtel. No mũtũmĩaa ĩsu? Director wakwa, Lois, namba ĩsu ĩna mathĩna, tiw'o? Ĩĩ, ĩna mathĩna kwa oyu tafadhali. Ĩĩ, kwoou kwa oyu twamba ũtũmĩa ĩsu ya Safaricom. Ah, sawa, yu simũrekebishe ĩndĩ. Thank you. Okay. Aya, nĩ mũvea nũndũ wa concern yaku. Ũũ Joshua, yesyo mbete namba ĩsu ĩte ũtũmĩka vu. Ĩsu ya Airtel. Joshua Kitua Graphics. Hello, Mũtongoi. Su nĩ wa Mbosemba. Kana eteela mũno laininĩ. Nĩna simũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩnena nao. Wĩneena na Monica Mutinda kuma Mwingi. Mwingi, karibu sana vaa ĩkũmbĩnĩ, Monica. Ĩĩ, na nĩasya atĩĩ. Ĩĩ. Akamba tũkwatanei. Eka kwĩthukĩĩsya, Monica. Nĩasya atĩĩ. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Ĩĩ, nĩnavosie TV kwanza. Thank you, thank you. Nĩanũsya. Ĩĩ, nĩasya atĩĩ. Ĩĩ. Akamba tũkwatanei na tũkeka kũsea Mũkamba mwenzetu. Nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa Akamba nĩtweethĩiwe na kĩvũthya kingĩ mũno vala ve Akamba na ndongoi sitũ sya Ũkamba. Ĩĩ. Ũkonaa Mũkamba okĩlĩte akaneenea Mũkamba mwenzake. Ĩĩ. Na kavila ila ingĩ, ndĩsaa kwona kavila ĩkũneenea kavila ĩla yoo. Ĩĩ. Ĩndĩ Akamba ko twaumanĩwe. Kana nĩkyo kyaũ, kana nĩkyo kyaũ kĩla twĩthĩawa nakyo ambapo tũtamba kũsũanĩa na tũkaekala ta mũndũ ũmwe, na noyo wonaa twĩ avũthye. Twĩ avũthye mũno na nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa twĩkalaa tũnaĩkanĩte, na twanengwa kaindo kanini, kunda ngũtũme, kũthi, ũkwamba mũndũ witũ, namo mekwambya mũndũ woo. Tũlilikanei kĩla tũkwĩka raundi ĩno, no Kalonzo. No Kalonzo. Vai mũndũ ũngĩ tũnenge kula. Ala monengane, kũla monengane, mo manengane, ĩndĩ menengane na makũanĩsya na ikula syoo vamwe syonthe. Thank you. Twĩ ũtindĩu. Ĩĩ. Akamba manenge Akamba ala angĩ ndaĩa. Ndaĩa. Na tũkweka kwĩvũthya. Ĩĩ. Akamba tũinitye twĩvũthasya ithyonthe. Ĩĩ. Vaingwa mũndũ ũngĩ ũtũvũthasya, no ithyĩ twĩvũthasya ithyĩ ene. We, kwoou, ĩĩ. Tweekane na kũtindanĩa twambĩtye Kalonzo, kana Kalonzo ekie, eh? Ndethesye manzo mũno na malĩsi. Ĩĩ. Na Kalonzo nake ũmwe alike Wiper nĩ kana anga tũmũnenge kula. Thank you, Monica. Nĩvikaa vu, Erastus. Ngethanĩsye Mwingi. Thank you. Ona ndimũkwatasya kwanza, ndeto imwe ineenawa kethĩa nĩw'a woo mwingĩ mũno. Kethĩa nĩw'a mai maingĩ. Pole, pole, Monica. Thank you. Haya, Adamu ũsu aumĩte Ngala. Haya. Netele simũ ilĩ, nĩtũmine simũ live in Kericho, Kalonzo Tosha, Mulinge Tony. Sio azizi ngalĩko sya Kericho. We, kaunti ya Kericho. Hello, Mũtongoi. Bwana Kĩthũku, atinda ata mwa? Nesa mũno, Jackson. Nakwa natinda nesa, nĩ Jackson nĩ Kiambu. Ĩĩ, Kiambu kwĩ kyaũ? Kiambu nĩ kũseo tuĩte mbutu yasya nĩ Kalonzo mwa. Asante, tũmĩa ndatĩka ilĩ ĩndĩ. Nĩtũmĩa ndatĩka ilĩ, na namba ũkethya manzo mũno. Natetheka. Na nandĩkie nesa kĩla kyatumisye nĩmwenda vyũ na namanya e mũtongoi. Nĩ ĩla wasembisye mavalũa ma ODM Kenya. Vyũ namanyie syĩ ngũmbaũ. Kwoou enda kwĩkũnĩa ũvĩ. Angũa Kĩlonzo. Ĩĩ, mũtavye. Ndamwĩ ngalĩ ĩsu nĩ akĩtĩte asuasua UDA ndĩkw'o yu. Kya katatũ ngũkũ atĩĩ. Ehe. Kenda Akamba, madam ũsu wauma simũ, wauma oyu kũneena neena kĩndũ kyambĩĩthya mũyo vyũ. Aneena ta asya, ithyĩ Akamba nithyĩ twĩvũthasya. Twĩvũthĩtw'e nĩ andũ angĩ. Twĩvũthĩtw'e nĩ andũ angĩ. Twĩmetĩkĩle. Oyu kũneena ĩla yĩ kĩthũku, oyu tũkaminamina kwasya wasya nĩ ũmwe. Kĩla mũtongoi kuma vaa MCA mpaka ĩũlũ ala me ma MP na mangavana makasya nĩ Kalonzo. Ndwĩsa kwĩw'a vetting yĩkwa. Vayĩ vetting yĩkwa. Ĩĩ. Na oyu kũneena ũla w'o Kenya nzima oyu, visa wa Kenya oyu ũla wĩna mũtongoi tũtonya ĩkwatya no Kalonzo. Ĩĩ. Na nĩtũkwona woo, mũtongoi w'onthe vala wavika ndaĩle kwĩthĩa na woo. Nũnoonie ayĩ we mũvandi wa ndengũ. Eetwe syĩndũ mbingĩ, lakini eetwe akũnwa asyoke nthĩ tũmũkwatei moko Akamba onthe twinei wasya ũmwe twasye nĩ Kalonzo. Na nĩ Kalonzo mwa, na nyie nanoie nũtindaa ngĩweta nĩ Kalonzo, yakwa akavĩtayo. Thank you, thank you. Ndatĩka syaku nĩ syathela. Kilonzo mwĩe nasyoke ĩtina na ĩsisya nzĩa ĩla Akamba angĩ tũkinyĩte tũthi ĩmwe. Nĩwakwĩw'a. Na ngalĩ ĩte mũvikya. Nĩwakwĩw'a. Nĩ mũvĩe ndĩathimwa nĩ Ngai na kĩvĩndĩ kyu kĩikathele mwa kĩkalae kĩkw'e kana Akamba twĩtũngĩane. Amen. Ĩkũmbĩ yĩvo nũndũ wenyu. Thank you mũno Jackson. Nenda simũ ĩngĩ ĩmwe, Kĩtonga kũũ Kyuso Kalonzo Tosha 23915. Ũsiasya ngalĩko sya Kyuso Kalonzo Tosha. Hello mũtongoi. Mbee wa ĩla ngalĩ ya kũya kwitũ. Hello mũtongoi. Hello mũtongoi. Nĩneena na ũmbongelele wasya. Ũũ wetawa Nathan Mutiso. Hello. Ĩĩ, aye, wĩtawa ata? Nĩtawa Nathan Mutiso. Umĩte va Mutiso? Numĩte Masakũ. Ĩĩ, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nenda ũmbĩe Kalonzo. Ehe. Ekase kũĩtya kĩvĩla. Ĩĩ. Lakini timu ĩno me wĩo ndĩ na laisi, maendete mbola, mbola, maendete mbola vyũ. Ĩĩ, nĩvika vau. Thank you so much. Lois, ve na simũ ĩngĩ twĩkavinge mũndũ nza. Athi aĩtye nĩ mũthũku. Ve na simũ ĩngĩ kana tũũngamĩle vo? Lois? Aya, nĩw'a ve simũ ya mwisho va. Hello, mũtongoi. Hello? Nĩneena nao. Nĩneena na Mbovi Mũteti. Ĩĩ, Mũteti, umĩte va? Kuma. Hello? Eka kwĩthukĩĩsya Mũteti. Ma, va Pipeline, Nairobi. Pipeline, ete woni kana ĩkũlyo? Eka nĩ Mbovi. Thank you. Aya. Akwete kwĩyĩthukĩĩsya, tiw'o? Twekany'a tavia sya kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Ndwĩw'a Monica wakwa e mũingĩ ekomĩvosya kwanza, wasye TV-nĩ mũno, isyambĩvosya. Nĩkenda anene nesa. Hello, mũtongoi, simũ ya mũthya. Nĩ kaletio. Thank you so much, andũ ma simũ. Twĩngamĩlya vau. Vaa ve na maũtũmani o mavũthũ ngũsoma kwĩsĩla 23915 kwa mĩtũkĩ, nĩkenda wĩsĩthĩa nĩnamũnenga atongoi mwanya masũngĩe. Na kwoou, 23915, maũtũmani ala mũtũmĩte vano, Ngai no masoma tũkewa vano, lakini wasya TV-nĩ yaku, nũkwona maũtũmani asu maendee na kwĩsĩla vau kĩoonĩ kwaku, vau ungu, graphics, etawa Joshua Kĩtwa endee kũĩkĩĩthya kana nĩwamekĩa vau. Ĩndĩ kwa mĩtũkĩ, o amwe metha maitũma, mũndũ kwasya, "Tavya Maanzo Kalonzo kweli nĩ ndengũmani." Kwoou Maanzo ekw'e kũmbĩnĩ nĩ, asya, anyway, nĩ woni waku. Nĩ Mũtukũ Matũngũlũ nĩkũlya Maanzo Kalonzo na Matiang'i nũũ wĩ kavaa? Aya, Ruto nĩkĩ mũkũnĩte? Nĩkyo kĩtumi kũneena naĩ. Nĩkĩ kũmũkũnĩte? Na vai kasamũ katakaya kakwatw'a vai kayu. Ai! Kalonzo ateme Kenya nzima na akosa mbesa. Akosa mbesa twĩmũkyangĩa mũno nĩ mũkũngũi nĩ mwingĩ. Ambandĩa Kĩkamba kyũmũ mũno vau. KDF Soldier kuma Tawa Makueni kũlya Maanzo kana Kalonzo e ready kũũngama 2027 nũndũ tũikwenda ngũĩ. Nake mũndũ ũngĩ akambĩa kũlya Maanzo mũndũũme ũla woowa andũ Kwale aendie woo. Na waokoa andũ. Mo. Ai. Kwale aendie va? Ĩĩ, walekilwe polisi. Jamaa, yes, Kwale. Ĩĩ, walekilwe, atwĩkĩtie atolokile polisi. Oh, okay. Rasta nĩve Maanzo mavangĩthye ũndũ Akamba meũnengwa ivandĩ vate na delay. Akamba twĩ aingĩ, but tũyingwa kura. Tũetewe andũ ma registry mashinani. Kethya eshimiwa asu mũno nĩ Titus Kĩmeu kuma Kitui. Kalonzo Tosha 2027 ndanaweta ĩsyĩtwa nĩ Mũtukũ kutoka Mlolongo. Ambia Kilonzo yeye na Kasongo tofauti hakuna, wamechoka wao. Nĩsĩ president anaisye ona mwamwĩta Kasongo no sawa. Ti kĩtumi ũkwona asyaĩĩsya aingĩ maitũmĩa that ĩsyĩtwa, nĩ ĩsyĩtwa nĩ sawa sawa, na mwamwĩta Zakayo, we sawa, bora mumye ushuru, na Kenya yĩsonga na mbee. Na aendee na kũthũkũma, ona mwamwĩta ata, ũthũkũmi atwaisye kabisa. Kuria Manzo, mũndũũme, okay. Nĩngĩ ũsu ndiasoma. Aya, ve mũndũ ũkwasya ĩ, mwĩ aseo, ngethesye Manzo mũno, my senator, Raila will take over kwa bunge. Manzo amegonga ndipo. Nĩ Kelvin kuma Kanyangi. Asanti, nĩ Justus Kilonzo. Kilonzo ndena kĩndũ kya ũweta. Ati enũke. Kenya ni siasa tu, hakuna kazi. Nĩ Sami Mwangi kuma Mlolongo. Hakuna kazi ya serikali. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Peter Mũnsyoki kuma Mandongoi. Ngomeni, mitambo iko poa, sisi hata serikali hatuijui inakuanga pande gani Kenya. Mandongoi, pande wau twĩ vaa kilomita mbingĩ mũno. Ngomeni, Mwingi North. Mandongoi. Mwingi North. Ĩĩ. Ba, ĩvakanĩte ya Tharaka? Tharaka. Ngalĩko isu. Oh. Mũvea mũno. Andũ ma Mwingi, by the way, ũmũnthĩ nona mwĩ kw'o, mwĩ well represented. Mũno pyũ. Mũtongoi nĩ Monica. Na ala angĩ onthe, mwetha mwĩchangia. Kũketha ndinasoma ũtũmani waku kwa ndaĩa, nendaa tũsome maũtũmani mbaka saa 5:30 na nĩona nĩ isu nĩsyavika. Kũu kwa oyu, twambe ũngamĩlya vau, nĩkenda nĩnenge atongoi mwanya masũngĩe makũlyo menyu ala mwetha mwakũlya. Na ĩndĩ, ve mũnaa wĩ vaa yu, ve mĩnaa ĩngĩ ĩla ĩ vaa ĩlĩ. Tafadhali, eke nĩsome maũtũmani moo elĩ kana maũtũmani asu nĩ kenda nĩmũnenge mwanya. Hi bro, please tavya Manzo, atavye Honorable Kalonzo, evange na ailika ground kyalo kĩĩ nĩ kĩasa, ũno nĩ Maweu, e ngalĩko sya Mbooni. Nĩ mũvea mũno Jack Maweu. Na ti ũyũ ũkĩtie kĩvĩla kya MCA we, ũkoka ĩngĩ 2027 kana nũneanĩsye. Erastus, ngethesye atongoi asu na ũtavye Manzo makathaũka 2027, na Kalonzo ethĩwe e flag bearer, no timu, na ti mũndũ ũngĩ. Ruto nĩwathanie syĩndũ sya ũvũngũ o mũno. Nĩ Boni ngalĩko sya vaya mũtitũnĩ total. Asante sana. Na ĩndĩ atongoi, asu ti mwene nthĩ ala metwĩthukĩĩsye na ala matũsyaĩĩsye, na yu ndienda yu ĩsaĩthya nĩmwamasũngĩa amwe katĩ wa makũlyo ala makũlya, na ĩndĩ tũimina, no ngwenda wĩsaĩthya nĩmwaneenea ĩũlũ wa formation ila syũwetwa ila syũkĩte, flag bearer, kũnaĩ na mũkutano newie president, former President Uhuru ũnatongoesye na meetĩkĩlana kana nũseo makevanga opposition ĩkwatane yonthe, na ĩndĩ mayĩtha na vinya na maikatangaase kwĩ tene, meteele ĩvinda yavika makesa ĩthĩa nĩmeũtangaasa. Kwoou Senator, tũtanamba ũvika vau, masukulu ala wakũlwa nĩ mwene nthĩ na mawoni moo. Ĩ, makũlyo nĩneew'a nĩ maingĩ, na bado kwĩ o na andũ ala mekwona twaĩlĩte kwĩka saa, angĩ meona tũte kĩndũ kĩ maana tũkwetye. Mbee nenda kwasya kĩndũ kĩla kĩ vata vyũ, na Kilonzo nĩwakĩneenea. Mũndũ wa mũika wĩ valoĩ kana mũndũ w'onthe ũte kĩvandĩ, enda kwa chifu waku, usũsya kĩvandĩ tene. Ve ĩvinda yĩvika wĩthĩe vai ivandĩ sikusũw'a kũndũ kũmwe Kenya. Usũsya kĩvandĩ, na ĩla kũkũka kũtangaaswa ĩũlũ wa kũandĩkĩthw'a kwa kula, andũ meyumya. Nĩnĩsĩ IEBC yaĩlĩte ĩnthwe ĩthũkũma ĩkĩvavatũkie nũndũ vai commissioner na mũndũ ũla aĩlĩte ĩnthwe aiandĩkĩthya andũ ti gazetted nĩ ma commissioner. Nĩkyo yu saa ii andũ mataendee kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula nũndũ kwĩyĩandĩkaw'a kĩla ĩvinda vyũ nginya ĩla kwĩtangaaswa nĩ kũũngamw'a kula syathengeea. Kwondũ ũu kĩndũ kĩla kĩ vata mũno nũndũ ona ũkakũna kelele ũkaandĩka kũu mĩtandaonĩ, ona ũkathi maandamano na ndwĩ kĩvandĩ na ndwĩ kula, ndatĩka ya mwiso wasya waku ndwĩw'ĩka. Kwondũ ũu nĩndonya ũkũlya kwa ndaĩa andũ onthe ũla ũtonya, wĩthĩe nĩwathi kwa chifu waku, wose kĩvandĩ na kwaka kũandĩkĩthanw'a ũyĩyumya. Ũndũ ũsu nĩw'o wĩkaa kwa nthĩ yaku. Na kenda ĩvinda ya kũna kula yavika wĩamũa kwa nzĩa ĩmwe kana nĩyo. Nĩtwĩsĩ kana Akamba nĩ aingĩ mũno. Akamba ala matonya kũkũna kula ũmũnthĩ nĩ milioni 4 iinyiva. Na ve andũ makũlilye katĩkatĩ wa Kalonzo na Matiang'i nũũ. Yĩla nĩ ngalĩko sya mũingo nũndũ nĩkw'o Matiang'i yu wĩkalaa athũkũma South America. Nĩtũnaneenanisye mũno. Oh, nĩmũnakomanie Matiang'i? Nĩtũnaneenanisye mũno nĩ nake, na kĩu kwĩw'a Uhuru ũneenie nĩkyo. Opposition no mbaka ĩneene na wasya ũmwe, nekwatĩanĩe yĩ kĩndũ kĩmwe. Nũndũ ĩkanyaĩĩkana, andũ aingĩ nĩ ũkw'a ngoo, na mũsumbĩ ũla wĩvo nĩ kũmesya vinya. Yu nĩwonie o ngelekany'o nini Isiolo. Nyie ndinaĩ Isiolo, la andũ nĩmesĩ kana ve na thĩna, nũndũ myaka ĩlĩ yu vati ũndũ wĩ kavaa waaĩkwa Kenya. Mbesa sya kaũntĩ itiendaa. Syĩndũ isu ikwĩtwa SHA na SHIF ithĩnĩtye andũ mũno, angĩ makilĩtye. Nyie nĩndindĩaa kũndinda mathĩna ma kĩu kĩla ĩvinda. Kĩu nĩ kĩndũ kĩlikĩtwe kya vinya na nĩkyaemie. Mavalava kũtingwa, kaũntĩ ndĩũi mbesa, ila sya national government itiũtemwa. Andũ nĩ athĩnu mũno na andũ maina mbesa mũvuko, na makambuni maendee na ũthama Kenya. Ona Atwoli alea, makambuni maendee na ũthama Kenya, mainvesta maingĩ nĩtũmesĩ, na nĩtũkomanaa namo. Ngodown ila syĩ industrial area nĩ nthei, ila syaiawa mĩio, ũkethĩa ve andũ meũsunga, ve andũ meũkua. Ivalũa isu kũtingwa na andũ nĩmathĩnĩte mũno. Sukulu nĩ thĩna, university nĩ thĩna. Kũu nĩvekwenda change katika Kenya. Na wasya katika timu ĩno ya opposition, mũndũ ũla wĩna experience, ũvaa no ngwĩw'a Akamba amwe maimũvũthya. Mũndũ ũla wĩna experience yĩanĩĩe na emũkwate kw'oko, ũtonya kũsumbĩka nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na nĩasya ĩvindanĩ yĩĩ ndaũsyoka na ĩtina. Tũthũkũmĩte na Wamalwa, tũkathũkũma na ngavana wa Waititu. Wa ngavana wa ũũ wĩ kaũ mũno wa Western Kenya. Natembeya. Natembeya. Andũ asu monthe tĩ nũndũ Natembeya nĩ wa kyama kya Wamalwa. UAP. Na nĩ Mheshimiwa Kalonzo nũnaendie Western, na no nũũsyoka kw'o. Nĩwĩw'a yu nĩwambie kwosa mũkondo wa Coast. Na nũendie ku na mbunge, na nũendee na kwĩkya kw'oko, na kuku twĩ na kula mbingĩ mũno. Senator, kidogo, wevu nũndũ nĩwaweta kĩu. Na kũkatw'ĩka timu ya opposition yonthe ĩkoka vamwe, na ĩkatw'ĩka ti Kalonzo flag bearer. Wasisya andũ ala angĩ mekwĩtya kĩvĩla, nĩwĩsĩ vau mũndũ ũla wĩ na andũ aingĩ vyũ nĩ mũndũ ũla wĩ Rigathi. Na Rigathi kĩ-mĩao yu saa ii pe ona mathĩna. But yu nũnaisye, na we Rigathi nũnaisye ene kwani kotini, ona Ruto na Uhuru nĩmaũngamie mena kwani ICC, no sawa. Ti mũsyĩ. Lakini ndatĩka ya mwiso, ndatĩka ya mwiso nĩnĩsĩ kĩla Rigathi eĩka. Nditinda ndangazĩte sili sitũ vaa syonthe. Vena Wamalwa, vena Matiang'i. Timu ĩsu yonthe ya ũpinzani, ona aku masyaĩtye monthe, no wene ũla ũvikya kĩvĩla. Na nũnoonie ĩla Rigathi ũnaĩ Makueni, kũndũ kwĩtawa Kalawa, ayasya yu ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũĩva ĩkoani ya Akamba. Akamba nĩmasavotithye Kibaki. Akamba nĩmekalĩte mamakwatĩte kw'oko myaka mingĩ, nĩmanaĩvie ndeni ya Ruto, yu ndeni ĩla ĩtiele nĩ ya Kalonzo. Kwoou vena change. Kĩla kĩ na vata nĩ ithyĩ ta andũ, tũeke kumangana ithyĩ kwa ithyĩ, tũeke ũvũana ithyĩ kwa ithyĩ. Okay. Naĩw'a mũndũ waweta ngewa ya Kawaya, Mũtũa na Mũtuse. Andũ asu mataĩlĩte ĩndĩ matumana. Maĩlĩte ĩnthwa nũndũ nĩmo mekũya silikalĩnĩ, mate kũtinda maendete kũkitĩa ku, makwete ũkusĩsya Akamba syĩndũ ivika. Lakini makwete ũkusany'a, makusĩtye ũũ avalũkya ũngĩ na kenda ũsu ose kĩla wĩkalĩle. Ithyonthe mũndũ witũ vandũ nĩwe waĩlĩte ũete syĩndũ. Ĩĩ. Na tĩ expect meku silikalĩnĩ mathũkũme vala matonya, meũka kũtavya andũ ĩtina wa kula siitalwa, sikũnwa ĩngĩ mekĩte ata. Na nĩasya kula nĩkyo ikũnawa kĩla ĩtina wa myaka 5. Yu ti lasima ũndũ Asudi mekwasya atĩ makatũnga Ruto kya lasima. Aiye, ĩtina wa myaka 5 andũ makakũna kula ĩngĩ. Na nĩkyo wĩa ndyasya tũandĩkĩthye kula, nũndũ syaĩlĩte ũkũnwa mbingĩ, ũkethĩa iũyĩka, ona syooya ikatiala. Na nĩnĩsĩ nesa ki, Kalonzo nũndũ nĩwe etw'ĩka flag bearer wa timu ĩyo yonthe ya ũpinzani yu. Nĩnĩsĩ nesa ki, vala ve Mũkamba, Mũlũya, Mwĩkũyũ, kula isu, Kalonzo akamba wondoka na 50 plus 1 tene. Tĩtiwe tũatĩĩe yu sya counties. Na nĩnĩsĩ andũ aingĩ ma counties meũngama naitũ. Silikalĩ ĩĩ ĩna kĩvũthya mũno nũnoonie. Nũnoonie ngavana wa Wajir atĩũngamie atĩneena. Nĩwĩsĩ MCA wa Wajir nĩwakindinapiwe na ndaaĩsa kwoneka ona ũmũnthĩ, na nĩ MCA mũnyuve. Nĩwĩsĩ nesa kana seneta wa Busia anesaa ũkindinapiwa kelĩ yu avĩtĩte syatemana. Kwoou kĩĩ kya silikalĩ kũtinda, na nĩwĩsĩ syana ila syĩ mũlolongo, makoani moo nĩtũkũendeea na kũatĩĩa ala elĩ mateĩla kwonekana monthe maĩ vamwe, na andũ elĩ nĩ au vyũ. Tũatĩĩa nũndũ vai ũndũ ũwaĩa mũndũ kana ũwaĩte naĩ ũndũ tu tũnoaiwe. Ũmwe kũtemwa na ĩthoka kyongo katĩ, na ũla ũngĩ kũathwa kĩsasi vaa kyongo ĩtina kĩkaumĩlĩla mbee. Na ũyĩ expect o mũndũ ũsu oke ũkũnĩa Ruto kula. Na nĩtwĩsĩ nesa ki serikali nĩyo nĩũkũna maũndũ aa kumana na kĩla kyeekĩkie Karen Police Station, mũ journalist akĩkwatwa na atĩkĩwa promboxinĩ, polisi ĩtetheesye kidnapper. Kwoou makũlyo asu monthe tũkakũlya kotinĩ, ũndũ kyumwa kĩĩ nĩtũsyokete kotinĩ, nĩtũkwĩta commissioner wa polisi ĩngĩ oke ũtũtavya ĩ, mũndũ ũla wĩ Kavingo, mũndũ ũla wĩ Kavingo na mũndũ ũla wĩ Kalanĩ meva. Kavingo nĩ wa Makueni, Mbĩsĩ. Mbĩsĩ nĩ wa Makueni, nake Kalanĩ nĩ wa vaa Katangi. Na andũ asu nĩ mpaka tũsyoke kotinĩ kyumwa kĩĩ, tũtavw'e vala maĩ. Kwondũ wa ũu, serikali ve syĩndũ mbingĩ yĩkĩte ithatĩtye mwene nthĩ. Uchumi nĩwaanangĩkie na nũũnidi ũtũngĩĩwa. Na vai ũndũ Akenya metĩkĩla kũendee ũu yu kũilye, andũ kũsumbĩkwa kya vinya, kya ngingo, wĩenda na ũtekwenda, na ndũneena. Ona ũenda kũmaketi Kalonzo, ve mũkamba ũnũũkũvũa. Nĩkũlya ũndũ kwaneenwa, na kũnywa aingĩ ma simũ ndimina. Tũkwatane ithyonthe twĩnthe twekew'anĩa woo, vai mũndũ wasyaa kana kake kaĩ kavĩta mũtiani. Kĩla mũndũ akwatĩasya kana kake nesa. Kwoou na mwana wa mũkamba ũla wĩvo nĩekwatĩw'e nesa mũtiani wa 2027 avĩtũke. Na nenda kũassure Akamba ndiumaala vyũ kana Kalonzo wa Musyoka yu akaũngama atendaa na atekwenda. Kilonzo. Yes, nĩ asante Erastus. Nĩw'aa mũyo mũno ndyĩthukĩĩsya Mheshimiwa Maanzo. Yu, Erastus nĩnethukĩĩsya akũni ma simũ na messages syonthe syasomwa. Now, Erastus, ve kĩndũ ngwenda ũtavya Akamba. Mwaka wa 2022, nekalaa vaa ĩkũmbĩnĩ, ngea Akamba ĩ, Raila ndakavĩta. Mũndũ ũla ũkavĩta nĩ Mheshimiwa Ruto. Tafadhali, tũkũnĩei Mheshimiwa Ruto nĩ kenda twĩthe na bargaining power. Twathiũũka na Mheshimiwa Kĩamba, Ũkamba w'onthe twĩte Akamba ũu. Tweeawa ĩ, nĩtũtee Akamba, tweeawa ĩ, Kilonzo we ajali ya ĩvu yake, tweeawa ĩ, tũyendeaa Akamba. Lakini kĩla twatavisye Akamba kyooka kyeekĩka. Erastus, ĩla kwaumĩlile fununu ya kana Mheshimiwa Riggy G nũkũimpeachiwa, ĩla we wawetie asya kwĩ fununu ta ĩsu, naĩ naku vaa ĩkũmbĩnĩ na wangũlya ĩkũlyo yu categorically. Na nakwĩa andĩka vandũ syĩndũ itatũ nikwĩkĩka. Nakwĩa kĩndũ kya mbee Mheshimiwa Riggy G nĩ impeached, ũsu nĩwĩnũkie, vai story ĩngĩ. Wangũlya ata, nakwĩa ũu. Nakwĩa kĩndũ kya kelĩ andĩka vandũ, Mheshimiwa Raila Odinga nĩwoosie kĩvĩla kya AU na chapter kyu kyavingiwe. Na nakwĩa kĩndũ kya katatũ andĩka vandũ, 2027 Mheshimiwa kĩvĩlanĩ ĩngĩ. Ti lasima ndeto syakwa ikethĩwa ũu. Asu nĩ mawoni makwa. Lakini vai kĩndũ naaweta vaa ĩkũmbĩnĩ kĩkaema kwĩkĩka. Okay. Syonthe ila nawetie syeekĩkie. Nũndũ kula sya AU syĩkũnwa Saturday ĩno, mbĩte ĩngĩ vaa syamina ũkũnwa, tũsisye nĩwavĩta kana ndanavĩta. Kwoou wĩasya nũkũvĩta? Nakwĩa Mheshimiwa, kũlingana nakwa na nĩ mawoni makwa, Mheshimiwa Raila Odinga nĩwaminie kwosa kĩvĩla kya AU na chapter kyu kyathela. Okay. Yu nĩenda kwĩa Akamba ũũ. Nĩnakũtavĩisye vaa nakwĩa ĩ, ĩla Mheshimiwa Raila, Ruto waminie ũtangaza Mheshimiwa Raila nũkwenda kĩvĩla kĩĩ kya AU. Nakwĩa ĩvinda yu naĩ Nigeria. Na nethukĩĩsya news sya Nigeria, Obasanjo aineena, ayasya ĩ, ĩla ĩvinda wokĩte vaa Mombasa akomania Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila, ayasya ĩ, newsinĩ, eenda kũthi Kenya akakwatanĩthye Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Ruto for the sake ya peace ya nthĩ ĩsu ya Kenya, nĩ kenda Mheshimiwa Raila amanthĩwe kĩndũ ekwe. Nakũtavĩsye ũu vaa ĩkũmbĩnĩ. Na kĩu kyookosya kĩvĩla kya AU. Nĩkwĩa nĩ kenda kĩvĩla kya AU kĩsyawe. Na nyie ndavasya Akamba ũw'o, nĩ kenda makambĩĩasya nyie ndiendeaa Kalonzo ũla ũseo. Na nengĩ ketha ũla ũneenaa ũw'o nĩwe ũtendaa ũseo, nyie kĩu ndyĩsĩ. Nakwĩa nesa na natavya Akamba twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ kana ĩ, kĩĩ kya Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila, Nĩ kĩndũ kĩsole kyaĩ. Nũndũ siasa syonthe nĩ interest. Nyie Mheshimiwa Raila nĩngũũtetheesya ũkwate kĩvĩla kĩĩ, naku wĩmbĩka ata? Na nakwĩa ĩ, vai kĩndũ kĩngĩ Mheshimiwa Ruto ũkwenda eka kula 2027. Na nakwĩa ĩ, ĩla wĩona Mheshimiwa Ruto akwete kĩndũ, asĩtye nĩendee ũtetheesya Erastus atetheke. Mheshimiwa Ruto nĩ mwanasiasa mũĩ vyũ. Ĩ kĩndũ kĩithelou nĩwe wĩthaa atethekete, ti Erastus. Okay. Na kwĩu nĩende ũsũngĩa Akamba. Ĩĩ, na ve ũkũlyo ndekwenda ũyũlwa ya kaũ wa Kenya Kwanza. Nakita ũkombaini syonthe vamwe. Nũndũ aingĩ me blame, ndiendeaa Akamba ũseo na nini na nini. Na nakwĩa ĩ, ninye naĩ mũndũ wa mbee vyũ kũkwĩa kĩĩma nĩkĩtiũkie, na Mheshimiwa Ruto nĩwĩsĩ nesa ki kĩĩmanĩ nũkũdua wĩ nakyo, aendee kũmantha kũndũ kũla kũngĩ, na nakwĩa kũndũ kwa mbee ũsembanĩtye nakw'o nĩ kwa Mheshimiwa Raila. Yu nĩũtavĩsya vaa, Mheshimiwa Raila nĩweekĩiwe ngusunĩ nĩ Mheshimiwa Ruto, na kyu kyathelou. Kwoou Akamba, ĩla nyie ngũkĩla ngeya Akamba na ngatavya Mheshimiwa Kalonzo, na Erastus nakwĩie Mheshimiwa Kalonzo, ndineeneaa mũndũ ũtambĩsĩ. Mheshimiwa Kalonzo ambĩsĩ kuma nĩ kana ka myaka 4. In person, nĩ mũndũ twĩsene, nĩtwĩe kyamanĩ kya Wiper nginya mwaka wa 2020, nĩw'o naumie kyamanĩ kya Wiper. Okay. Ĩla nye ngũkĩla ngea Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo, please. Kĩĩ kĩilyĩ ũna nona nona, kĩĩ kya Ruto na Raila nĩ kĩndũ kyaminie ũsolwa na kyathela na kĩilyĩ A B C D. Kwoou mwana witũ, nũndũ nye nĩ Mũkamba taku, nĩtawa Moses Kilonzo, ndiĩtawa Moses Kipkorir. Tafadhali, vandũ vala ngwona ithyĩ tũtethekea ta Akamba, na nĩ mawoni makwa, na ti lasima ũkametĩkĩla, lakini nĩ mawoni makwa. Vala ngwona tũtethekea ta Akamba, nũndũ 2027 already nĩ done deal. Nyie Mheshimiwa Kalonzo nĩona nũseo wambe kwĩtha wĩ silikalĩnĩ kwa myaka. Ruto ndaketha yu etya kĩvĩla aketha enũkĩte, ũketha ũyĩtya kĩvĩla from a point of strength wĩ nthĩnĩ wa silikalĩ. Na andũ ala me silikalĩnĩ maivangana nũũ ũla ũkũka kũrithi Mheshimiwa Ruto, we Mheshimiwa Kalonzo, ĩsyĩtwa yaku yĩtha yĩ among ala meũdebatiwa. Yu naneena kyu, Kilonzo e sĩvu yake. Kilonzo nũkũta Akamba. Yu eka nĩkinyĩle nthĩ va. Yes. Nĩngwenda ũtethya Akamba na ndeto. Ĩĩ. Kilonzo asũngĩe nĩkĩ atongoi ala me ku silikalĩnĩ ma Ũkamba mekũkitana. Very good. Siasa nĩ interest. Na kĩla mũtongoi ena interest yake. Lakini ve mũtongoi ũmwe wa Ũkamba wĩ silikalĩnĩ ũtekũkita na mũndũ, etawa Mheshimiwa Kĩamba. Na Mheshimiwa Manzo nĩwĩsĩ kana Mheshimiwa Kĩamba aĩ nguzo nene mũno nthĩnĩ wa kũseũvya silikalĩ ũũ wĩvo, na bado nũkwĩtha e nguzo nene mũno saa ila tũkwĩtha tũiete Akamba vamwe. Na kĩĩ kĩendee Ũkamba nĩ demokrasia. Ndũkese ona ĩ, kũla kũngĩ, nĩnĩwie mũndũ ũneenie vaa asya ĩ, mbaĩ ila ingĩ iyũkitanaa. Nũvũngũ, nĩsyũkitanaa. Kwani Kimani Ichung'wa easya ata kuhusu Gachagua? Asu tio andũ ma mbaĩ ĩmwe maendee o na ũkima naku. Isu nĩ demokrasia, na demokrasi yitũ nĩyĩtĩkĩlĩtye mũndũ ta Mheshimiwa Maliti kwĩtha e wa maendeleo chap chap, lakini aiegemea ngalĩ ĩno ĩngĩ ya opposition. Nĩwĩtĩkĩlĩtw'e nĩ demokrasia kwĩ kũu. Yu nĩendaa ũtethya Akamba na ndeto ĩmwe. Wĩkinya nthĩ. Yes, nĩendaa ũtethya Akamba na ndeto ĩmwe. Nyie nĩnĩendaa TV-nĩ national, nĩnĩendaa TV-nĩ sya mbaĩ ila ingĩ, nĩtĩtwe nganeenee siasa na maũndũ ma persons with disabilities. Wiki mũthelu, nauma Argentina vandũ vetawa Buenos Aires. Immediately naĩ TV-nĩ ya Kĩnzaluo. Na twaneena siasa. Erastus, eka ngũtavye kĩ, okay. Nĩ TV-nĩ ya Nzaluo, ndineena na Nzaluo, ndiĩsaasya Kalonzo ndona kĩvĩla. Kũu waisye Kalonzo, ti sawa? Sawa. Ndikwenda tũi confuse. Nĩwĩsĩ saa ila twĩ vaa nyũmba kwitũ na nĩneena na Akamba enzangu, ndikula ngwĩtĩsya Kalonzo vala ve Mũkamba, nũndũ kula ya Mũkamba yonthe, onakwa ngasisya ngona Kalonzo paa walika nĩ mũrengo wa kũsinda yakwa nilĩla Kalonzonĩ nũndũ nĩ Mũkamba take. Na nenda pyũ kĩvĩla kĩĩ kĩkalĩlwe nĩ Mũkamba ũkethĩa nalika State House nĩkethw'a wakya. Nũndũ yu nĩnĩlikaa State House ngakũlw'a habari yako. Thank you. Mina yu, Kalonzo. Tũthi ve malĩti tũmine. Yes. Yu nĩenda kwĩa Akamba kĩĩ. Tafadhali, tafadhali Akamba, ĩla tũkwĩkala nthĩ ta Akamba na tũkasisya makosa maitũ meva, na Kilonzo akolote ĩkosa yĩmwe na yĩngĩ na yĩngĩ, aeke kwoneka to kũvũaka. In fact, mũndũ ũla mũseo nũla ũasasya ĩ, makosa maitũ nĩ yĩĩ na yĩĩ na yĩĩ, nye nĩona tũkaseũvya vaa na tũkaseũvya vaa na tũkaseũvya vaa, no tũsonge na mbee. Kwĩ ũla wene makosa na easya, twĩ sawa pyũ, na tũendee nesa pyũ, na Kalonzo tosha, na Kalonzo nĩwe 2027, na vai ũndũ ũngĩ, na nũu, na saa isu etavya Akamba, na vai kula ya Kalonzo kwĩtya Akamba, nĩ kula isu syonthe nĩ sya Kalonzo, isu sya Akamba. Thank you, Kilonzo. Yes. Na ĩndĩ nendete vala ve malĩti Steve Ungeni asya, I support Kilonzo. Democracy no lasima ona witness. Ona witness wa Mzee Jomo Kenyatta aĩ Mwĩkũyũ, kwoou kĩla woni wa mũndũ ũnengwe ndaĩa. Malĩti. Nĩ asante. Nĩasya, mũthukĩĩsya ũsu nĩwaneena nesa kana nthĩ ya Kenya ĩ demokrasia na kĩla woni ũnewe ndaĩa. Nangĩ Kilonzo nĩona ta mwathani. Ũndũ naĩw'a ũndũ wa ũtwaa akwĩa aĩ vaa mwaka mũna. Ndisi kana ve syĩndũ ingĩ wonie ũu na syeekĩka. Ndisi kana no isi ya kĩsiasa, kana Kilonzo ve syĩndũ ingĩ mbingangĩ wonete na ikekĩka. I would want to know. Ĩla nethukĩĩsya ene nthĩ, ndienda ũrepeat ũndũ masya nĩ clear kana support yoo ya mũndũ ũla waĩle ũtw'ĩka mũsumbĩ, especially kuma vaa Ũkamba, nĩneew'a maineena clearly, masya me support Kalonzo. That is very clear. Na ĩneetĩkĩlana na mũndũ etwa Mũtukũ, etwa Mũtukũ. Wĩvoso. Kuma, ũla wakũna kuma Ngĩĩnĩ. Mawĩo asya wa Tito. Atĩĩ. Mawĩo wa Tito. Ĩ, Mawĩo wa Tito. Asya atĩĩ, siasa ivĩndũkaa na mavinda. Yeah, yeah. Na wĩthwaa ũneesĩ ĩyoo Malĩti nĩwe the best katika siasa fulani kana kiwango fulani. Lakini maũndũ maivĩndũka. Yeah. Kĩvĩla kĩu kĩoswa ĩ mũndũ ũngĩ. Wĩthwaa wĩsĩ Maanzo nĩwe, lakini maũndũ asu maivĩndũka. Nũndũ siasa syĩkalaa ivĩndũka. Nethukĩĩsye ũndũ Monica, na weew'a ũndũ Monica kuma Mwingĩ waneena, yeah, na, yeah, na ũlũmu mwingĩ, na ũkalĩ mwingĩ. Easya atĩĩ, yu ithyĩ Akamba, nĩ kyaũ kĩtũĩsaa? Nĩ kyaũ kĩtuma ndekala, ona embwe nĩ wa kyama kĩva, kwani chama ni nini? Ona embwe nĩ wa kyama kĩva, ndekala nthĩ ya Maanzo, ngekala nthĩ na Kilonzo. Na Kilonzo. Tũkakũlania ĩ, nũndũ Kilonzo ndeũtwĩa siasa nĩ interest. Tũkakũlania interest sitũ vaa Ũkamba ĩ myaũ. Na nĩ interest sitũ myaũ tũtonya ũtwaa katika national level, mesanĩ ĩla nĩ ĩkalo, nĩ kenda ũkethĩa Ũkamba ũũ witũ nĩwatetheka. Lakini yu kĩla kĩkĩkaa vaa Ũkamba tĩtwaa personal interests mbee. Ũkethĩa nyie mbwe nĩngũiũkwata wĩa ĩ. Andũ angĩ mũitiwe. Issues sya development sya Ũkamba is not important, especially embwe ndonya inyie ta Malĩti. Ngai nganewa wĩa. Ngangĩtaa ũmũsyaĩlyo vaa ngasya inyw'ĩ mũimbĩsĩ. Yu kwoou, important, na Maanzo nĩkalĩte ndimũtavya mũno, ũndũ Maanzo ĩvinda tavĩtũkanaga mũno. Ndimwĩa Maanzo, kĩndũ kĩĩ kyaku kyaũmbĩa atwa matũ, naku wĩmantha, naku wendaa ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ wa Kenya. Naye Maanzo, ve Akamba onthe menda ĩkĩwa vamwe. Ala asu twĩtaa matwama, na ma kyama kĩĩ kĩnene, onthe, nũndũ kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Ruto ĩkenda atw'ĩke mũsumbĩ ena over 130 something members of parliament. Na wasisya Wiper yĩna ajumbe, nĩasya nĩ around 20, nĩ 20 kyaũ? Something. 26. 26. Meaning kana Nĩ kenda kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ tũkĩete kũũ Ũkamba, nĩ lasima tume Ũkamba tũi mbaĩnĩ ila ingĩ. Tũneenanie na mbaĩ ila ingĩ, twĩkale nthĩ. Kwani ona Ruto ekie ata? Ndũkatate kũimagine kana Ruto aendie solo. He was not solo. Yeah. Ruto nĩwaũmbanisye andũ aingĩ outside Rift Valley. Na mũno mũno vaa Mũrĩma. Nĩwaendie na amoni ũndũ ematethya ũu na maũa. Yeah. Kwoou naitũ nĩ kenda ta Akamba tĩkosa kĩvĩla kĩĩ, nĩ lasima twĩvange na tĩ involve mbaĩ ila ingĩ. Kĩtumi kĩla ĩneenaa ũu nĩ kyaũ? Nakwĩie ndi mũkabila. Lakini ndi ndia. Nĩneenaa ũu nũndũ ĩ, nĩwĩsĩ nĩnthũkũmĩte katika serikali na ngatembea Kenya yonthe. Na nakwĩie naũngamĩe kĩtengo kĩnene katika serikali, Vision 2030. Yes, yes. Nĩnaminie, nasyaisye serikali ũndũ ĩseũvaw'a. Na nũndũ andũ malikaw'a katika serikali, nũndũ andũ malika katika serikali, ngalĩko ĩla maumĩte ĩtethekaa. Na yu nĩ ndia, ũkethĩa kĩndũ kĩu ndyaakyona na ndiũkyona yu. Kana Mũkamba ũngĩ ũkethĩa ndakyene. Kwoou yĩmaanisya no mpaka tĩpange ta Akamba. Na nzĩa ĩmwe ya kwĩvanga nĩ ti mũnuka. Ti mũnuka. Ũsumbĩ wosawa na kura. Na wosawa na kura ata? Yosawa na kura andũ mambie ũi mosa ivandĩ na maeyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura. Na masyoka mookĩla mũthenya wa ũkũna kura, maimakũna kura. Kĩtumi kĩla Mũrĩma tũtaĩle ũwosa kĩnzĩa ya ũlaisi, yavika siasa sya Kenya ĩ kyaũ? Nũndũ mo nĩmesĩ mũndũ ũte kĩvandĩ ndakũnaa viasala. Mũndũ ũte kĩvandĩ ndaandĩkawa. Mũndũ ũte kĩvandĩ ndaendaa savalĩ ndaasa, ũtwaa ũvu kwenyu. Kwoou mo mambaa osa kĩvandĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa we no athi savalĩ, na no aandĩkwe wĩa, ona nthĩ ndeũmantha wĩa, no akũne viasala, nũndũ ũkavika kĩwango ũkũlw'e ĩ, eta kĩvandĩ kyaku ĩ kenda tũmanye nue mwene viasala. Na mũthenya wa ũkũna kura, maneenaa o kateto kamwe, ta yu yĩĩ ĩngĩ maĩtie, ve ĩvinda maĩtie, maumaale ta ndingi. Kumĩra, kumĩra. Kĩĩ kĩnaĩ kumĩra, kumĩra. Kumĩra, kumĩra. Lakini nĩasya 2017 ĩvo maĩtie maume, makwatane ta thuraku. Thuraku wĩsĩ kyaũ kĩkama? Yeah, nthingi tu. Ti nthingi kana ila syĩtawa ata manzo. Nĩsyo isu. Nĩsyo isu. That's just one word. Na ĩvo wonie ũla mwana waĩ wa Mbemba okie. Ĩndĩ nĩ Mbemba kana aisaa kĩtheri? Aisaa isyo. Aisaa isyo. Isu yaĩ symbolic. Ve mũndũ wĩthwa aonie mũndũ ũsu taĩ mũtũndũ mũno kana ĩtaĩ mũki. Amonasya mo, ti aĩ ese ũtw'ĩka nĩwĩw'ie nzava. Aume, ale ũkũna kula. Nũkie vangĩte. Na maumaa tene, ve ĩvinda ĩmwe noonie, na nĩwĩsĩ nĩ interest syĩ kũya Nakuru. Nĩ ma investment me o kũu nũndũ nambĩĩe ũthũkũma ku tene. Maenda mũthenya ũsu wa kura, ona andũ ala awau makaneenaa matakĩtalĩ, akatw'ĩka ũũ, akatwawa na wheelchair, ndeũndũ wĩka. Ndakĩtalĩ ũũ tũkatwaa akakũne kula wheelchair, ve ũndũ, aiye, ndeũndũ wĩka. Aitwawa. Maotawe, na mavikw'a katika polling station. Andũ aa mate na thĩna maimathũkĩa, mambe ũkũna kura. Ithyĩ Akamba, yĩla twĩ manyũũ, tũekane na mũdomo, tũmanye kana kura nĩsyo vinya. Na tũmanye kana kaũ ũla mũnene ũkitawa ti na ĩvuti. Na kura. Ũkitawa kura. Ballot. Vau ĩvo twĩtethekea. Kwoou nyie nĩenda ũkũlya Akamba. And mũno, mũno, mũno Gen Z, nũndũ andũ aa akũangũ nĩmoosie kula na nĩmesĩ. Na mũno mũno Gen Z, mokĩle, mai makose kula. Kĩndũ kĩmwe no nĩneew'ĩte enda ũvũthw'a. Ese neew'ĩte ewa, nĩ kenda tiendanie nenyu Akamba. Mwandĩkĩthye ambatĩai kula syenyu wĩthĩe syavika milioni siana. Na vandũ. Wewe asu nĩ masavu already meke. Asu na it is true. Nĩ masavu meke nũndũ ũsumbĩ wosawa na kula, ndwosawa na ngewa, na ndwosawa na mbesa peke yake. Ni wale watu wataenda waweke kura. Kwoou nĩ resonate na mwanzo nũno tũneenangaa. Nĩtĩyumye voluntarily, tambĩĩe ũneena andũ amwe ambe, ona Kalonzo, mala, wambĩĩe ũtavya andũ, osai kula. Osai kula. Okay. Nĩ kenda ĩvindanĩ yĩu yavika. Tĩkũna kura, twoneke Akamba ĩtĩkara. Otherwise, no twambe umw'a mesanĩ, andũ makambĩĩa ya ngewa ĩ, ya blocks ila syĩ na kula mbingĩ, makasya ĩ, Mũrĩma. Ndinew'e yu, new'e Mũrĩma matargetĩte kula milioni 10. 10. 10. 10. Naitũ, manzo. Target itũ ĩngĩ. Nũsĩ yu nĩ naku kũya ti Ilovi na ũme. Ona Kilonzo kũya Ilovi aumeni. Ii, komera kote tũvũthaw'a nĩngĩ ũke, hawa wataleta kula ngapi bwana? Hawa ngwana, kula zao ni ngapi? No ĩvo ve maũmbano metawa tũtetawa mawĩo. Nũndũ kula sitũ ikakita, tũkesa ĩtwe ĩtina, twĩwe tusũĩsye. Kwoou nyie nĩenda kwĩ Akamba ĩũmbani. Teka ũneenea kũu na kũna simũ, nũseo nũndũ no mũũtũthuthya. Lakini yu apart from kũkũna simũ nũndũ ĩmweka nesa na kũneena ũndũ mũneena, tose kula, tĩmine ĩkoani yĩ, ĩkoani yĩ, tĩtonya ũyĩmina na ũkũna kula. Yes. Thank you. Midnight nĩ ĩsu yũkĩte ũvika, nĩendaa tũmine midnight, na yu vĩtĩte ndatĩka 1 kwa mĩtũkĩ. Mũtu yasya Nzomo na kũnie kula Kalonzo ayĩtye ũsumbĩ, that is 207, na nasya ngakũna ĩla ĩngĩ ũkeetya, na yu nĩ ready kũmũne kula yakwa ya ũsumbĩ, nĩũkũlya Maleti aketya kĩva, nĩ ovaa kana nĩ Ndeviki. Aya, ve ũtũmani vano wa mwene Masinga, ũyũ nĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya kũya Tũlĩmanĩ, Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Mheshimiwa Kyalo Mumo. Easya ũse ngethi mbingĩ mũno, nĩona mbaĩ ya Mũkamba yĩendee na kwona kyeni na kũũngama na Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ũw'o wa w'o, ona Kilonzo makaete Masinga mailyĩ ata? Ii meenda. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, mũtethye mbaĩ ya Mũkamba mũno, asanti. Eka nĩende o vaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩ mũvea mũno mheshimiwa, nũndũ wa kũsyaĩĩsya ĩkũmbĩ ya siasa, easya ona vailyĩ ata, Kalonzo Musyoka nowe. Aya, ũtũmani wa mũthya, I support Kilonzo. Democracy ĩsu nĩ nzomi ĩ. Aya, ũtũmani wa mũthya kabisa nĩ wa mũndũ ũnwĩtwa Jonathan Mbuva. Erastus, hebu uliza Senator Manzo, kwani siku hizi Joho, Junet na Oparanya waliwekwa super glue kwa mdomo? Anyway, sasa nĩ isu sharp, eh? So, atongoi, nenda tũmine ndatĩka 1, 1, 1, ndeto sya mũthya. Senator, twambie naku. Eka nasye, ndisũnge ũsu wa kũlya ũvoo wa Junet, nasye kana ODM nĩyoomba no mũnthĩ. Na nĩwĩw'ie ũneeno wa Orengo, na nĩwĩw'ĩte ũneeni wa seneta wa Nairobi, na kwatw'ĩka manengane ndaĩa na nĩmatũngĩanĩa ODM. Ithyĩ naitũ no mpaka tũketũngĩanĩa, na ve itumi ila syatuma metũngĩanĩa, syama syĩkalaa itĩtũngĩanĩa na kenda imesye vinya. Na kĩla ndonya ũkũlya, nenda ũtũngĩlĩla kĩĩ kyawetwa nĩ Maleti. Andũ no mathi maandamano, andũ makaneena, andũ makakũna simũ kũũ mũtongoi, ĩndĩ ndatĩka ya mwiso, wĩ kĩvandĩ, ĩĩ kana yie. Enda ndwĩ na kyosa, wĩ na kula, ĩĩ kana yie, enda ndwĩ na yosa. Na mũno mũno mũthenya wa kula, umĩla ũkakũne kula. Ĩngĩ ODM maisye Raila nĩwavĩtie, Raila nĩwavĩtie. Akamba tithe tũnakũnie kula mbingĩ kwĩ Nzaluo. ODM ndakĩka ya mwiso makũnie 68% sya kwoo, maeka percentage isu ingĩ yonthe ya mana. Kwoou nũseo mũthenya ũsu wa kwĩyumya, mũndũ akaamũka ĩndĩ akaandamane kulanĩ, na amina ũkũna, tũyakikisha kana ii no yoa nĩ syasungwa na vainalika kalata kathũku. Kwondũ ũu nĩenda kwĩkwatĩsya kĩla Mũkamba kĩndũ kĩseo, ũseo w'onthe, ũathimo w'onthe, na twĩyũmbany'a vyũ ĩvindanĩ yĩĩ yũkĩte, tũikaimane nũndũ mbaĩ mbingĩ sya Kenya nitũsyaĩĩsye. Thank you so much, Senator, watũmĩa ndatĩka 1 nesa mũno. Kilonzo? Asante, Erastus. Nalilikana ndoto nĩotie kwakya kwa kũamũkĩa ũmũnthĩ wa kyumwa, na nĩngwenda ũmĩshare na Akamba. Nũndũ uncle wakwa, mũinae wa inyakwa, etawa Jonesmus Mwanza wa Kikuyu, the late, aĩ MP vaa Masaku, na ve ndoto waotie, aota Mheshimiwa Kibaki e mũsumbĩ, na ĩvinda yĩu ndaĩ mũsumbĩ, na amĩweta, na baadaye ndoto yake yooka ũtimia. Ve ndoto nye nĩotie yani disturb mũtwe mũno, na nĩenda ũmĩshare na Akamba. Nye ũtukũ wa kũamũkĩa Sunday nĩnĩotie Mheshimiwa Rigathi Gachagua aũngye vandũ e wa mũtĩ. Na e wa mũtĩ aũngye vandũ. Wa mũtĩ meaning? Yaani ate wa nyama na nthakame. E mũndũ wa mũtĩ, ta wa kwasũvw'a. Aũngye. Then noona afuasi make makua Mheshimiwa Kalonzo, mathi mamwamba vu ve Rigathi Gachagua. Ta Yesũ mũsalavanĩ ũndũ wambiwe, mamũkũnĩa mĩsumaa, mamwĩkĩa ngovia ya mĩw'a, na nthĩ wake vala maaũ make maniinĩte makwatya mwaki. Wambĩĩa kwakana, na ndoto yakwa yathelela vu. Ndyĩsĩ ndoto ĩsu kĩla ĩkũmaanisha, ala mesĩ ũtranslate ndoto, ngamamantha manitranslatie ndoto ĩsu. Asante. Nĩenda ũmina na kwĩ Akamba. Ndatĩka, kwanza watũmĩa ndatĩka 2 we, nĩũnene ndatĩka 1. Sawa. Nĩenda seconds. Sawa. Yeah. Nĩenda ũminũkĩlya na kwĩ Akamba. Akamba, tafadhali, tũthi twose kula o tondũ twamina ũtavw'a. Na tũikethukĩĩsye mũno empty rhetoric kana ndeto. Mheshimiwa, ndeto sya mana ite na mũsingi. Mheshimiwa Ruto ayũka osa kĩvĩla, vai ĩsyĩtwa ũtaaĩtwa. Nĩweetawa kĩng'ei kya mĩũnda, nĩweetawa mũaani, nĩweetawa syĩndũ. Ndeto isu syonthe syĩthaa ovo siasanĩ, ti ĩndĩ syambĩĩa. Nĩ ndeto tũsyĩw'ĩte, lakini ũw'o ũkaa kũmanyĩka ĩ, nũũ ũla wĩna kula na akũna va? Kĩu tu nokyo kĩdeterminĩaa Thank you. nũũ ũla ũkũsumbĩka. Ti ii ndeto sya mũnuka. Asante. Nĩ mũvea mũno Kilonzo, mwene kĩvĩla wa andũ ala methaa na mamutha me mwanya, ti Lower Eastern. Thank you so much. Na ĩ mũteti nĩ mwamwĩw'a, asama syau. Mheshimiwa Maleti, Engineer. Nĩ asante. Nye, ndeto yakwa ya mũthya nĩ kwa atongoi ma Ũkamba na mũno mũno atongoi ma kĩsiasa. Mala maingĩ andũ maatĩĩaa ndongoi. Na ndongoi syoneka iũkita, nĩvo namo afuasi mambĩĩaa ũvalaa na ũkethĩa maina mwelekeo. Kwoou nyie nĩenda ũkũlya andũ ala ma siasa ma Ũkamba, na mũndũ wa siasa ti ũla wĩ kĩvĩlanĩ e weka. Yu mũndũ wa siasa ti Maanzo na aheshimiwa ala angĩ me ivĩlanĩ, yu ĩla tũũneena. Ve angĩ ona maĩ katika siasa na mauma, andũ asu onthe nĩ important. Mũndũ aĩ o kansala, mũndũ aĩ mũjumbe, mũndũ w'onthe waĩ mũtongoi na wĩsĩ ũndũ kula imanthawa. Nyie nĩenda ũmakũlya, tĩmantha ũndũ tũũneenany'a, tĩyũmbanĩsye kula sya 2027. Kethĩwa nĩtwenda ũmean well, na tĩikomana nĩ kenda tĩneenany'e andũ maitũ makoosa ivandĩ ata, andũ maitũ makoosa kula ata, makaandĩkĩthw'a ata. Nũndũ ĩsu ĩyo ĩla most important preliminary. Yes. Andũ ala angĩ nĩmamanyaa, nũndũ noonie ĩvindanĩ ĩmwe registration ya kula kũya Kĩkũyũ. Neethĩa ayũmbe amwe nĩmaendaa ona ileti sya sota vandũ sokonĩ, ikaiwa vu, na andũ mayĩwa mũndũ ũla ũnũũka kwĩyandĩkĩthya kula, ũkawosete soda. Asu nĩ andũ makitĩte kwĩyumya. Strategy. Ĩĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa maximize andũ ala meũregister. Nĩ kenda yu Mheshimiwa Maanzo twoswe seriously. Otherwise, yu ĩvindanĩ yĩĩ twĩ no meona ti na menyenyi, lakini mainamba ũtwosa seriously. We need to have a serious movement ya region ĩno yitũ. Nũndũ kĩ maendeeo Mina yu, tiatie ĩtina mũno. Tĩkitaa kũkwatĩthw'a oou, oou. Thwake Dam twambĩĩisye nĩ Vision 2030 to date. Ndyathela. Ndyathela. Konza tambĩĩisye nĩ Vision 2030. Long time. Na nĩ ngewa ya mwaka wa 2010, 2009. Na yaĩsa ũthela. Lakini kwĩ projects ingĩ inambĩĩiwe mĩtũkĩ in other regions. Na ĩsyathelile. Saa ingĩ mũsyaaw'a mũlengo wenyu wa kĩsiasa, nĩndĩ na ũmina. Mũlengo wenyu wa kĩsiasa ĩ wa mũthemba ĩva. Otherwise, thank you very much nũndũ wa ũtwĩta. Tĩneenanie na Akamba, na nĩna wĩkwatyo mũnene kana ĩmatwĩw'a nũndũ no twaneena mũno. Ti mũvea mũno, former DG wa Masakũ, Francis Maleti. Mwanya ũngĩ wavingũka tũkoka. Twende discussion yetha yĩ nzeo mũno, nĩkwatya Mũkamba nĩwatetheka kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Tũkaa vaa ũsomethany'a ithyonthe, nĩ kenda ĩsethĩa nĩtũuma vaa na ũmanyi. Na nĩkwatya mwĩ na mĩsakwa, kĩla mũndũ ena mĩsakwa yake. Twĩkakomana ĩla ĩngĩ twekiwa tiki. Twekiwa tiki, tũkoka kwosa mũsakwa. Thank you so much. Asante. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno wĩ mwanya nũndũ wa kũtambany'a naitũ. Nĩkwatya o naku wĩna mĩsakwa yaku. Twĩvika vau nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩthĩane wa kyumwa ũkĩte twekiwa yĩĩ. Ĩndĩ kwa oyu, na ndokwendea ĩvinda ĩseo, na nditũngĩa mwanya, kana mũvea wĩ mwanya, ala onthe maĩlĩe ĩkũmbĩ ya siasa. Mũkũni wa visa ũmũnthĩ ethĩwa e Sam Mbengei, na ĩndĩ nake director, ũla waĩkĩĩthya kana TV sawasawa nĩ Lois Mũthama, aĩkĩĩthya maũndũ me sawasawa, nake director wa radio nĩ Sam Maunda, aĩkĩĩthya kana ethukĩĩsya ma Mũtongoi FM nĩmakwata ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ Mĩtandao nĩ mũndũ ũnwĩtwa Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvie, na ĩndĩ graphics nĩ Joshua Kitwa, aikĩthya maũndũ me sawa sawa. Nakwa nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kwa niaba ya timu ĩsu yonthe ĩkũmbĩ ya siasa, ĩvinda ĩseo nginya ĩla ĩngĩ tweekĩwa tika.